استریم خودتون یا حق. ببینیم امروز واقعا دیگه حوصله ندارم با سایت ری استریم ور برم. امیدوارم همه چی تنظیم باشه، فیکس باشه. پرتغال دان زاتان دادن. ببینیم خدا چی میخواد. به نظر میاد تو تویچ اوکی همه چی و تو یوتیوب هم به نظر همه چی اوکی. خیلی خوب. خدا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت. خیلی خوش اومدید به لایو استریم خودتون برادرای گل و گرامی. مثل اینکه یه مشکلی پیش اومده، یا نه یا اوکی، یا اوکی یا اوکی نیست. به هر حال اگه اوکی نباشه فوق فوش یه استریم رو عوض میکنیم دیگه. موردی نه، دشواری نداریم. ما دشواری نداریم. آقا خوش اومدید، خوش بیامدید. بذارید من لینک لایومو شیر کنم توی دیسکورد و این ور اون ور که بچه ها بفهمم ما لایو شدیم، که بچه ها بفهمم ما لایو شدیم. قبلیمونم بذار. وضعیت بدیه، وضعیت بدیه. خیلی خوش اومدی، خیلی خوش اومدی هر کی اومد تو لایو. سلام محمد امین. محمد امین لایو اوکیه؟ یعنی اینکه لگ و اینجور چیزا نیست؟ In Albion, no matter where you go or what you do, your mount will accompany you. آلبیون آنلاین هم ما رو نموده. چه خبر؟ ایناست که بعده به ویدیو وقتی بازدید قلب ما میشه. اوکی لیتس گو. محمد امین لایو اوکیه یا چت یا لگه یا چی، یا لگ نیست یا اوکیه یا اوکی نیست؟ چت کن واسم، چت کن، تو چت بنویس. آیا تو داری لایو رو به صورت لگ میبینی، بدون لگ میبینی، اوکی همه چی؟ نه واسم بنویس که من بدونم خواهشن لطفاً. اوکی اوکیه، مرسی که گفتی. و حالا بریم واسه اینکه لایو استریممون رو بذاریم توی بورد که بچه ها بفهمن لایو شدیم. بذاریم توی یه ثانیه. صدای من اکو خواهد شد ولی مهم نیست، یه ثانیه است. و اوکی لیتس گو. اینم لینک لایو استریممون بورد. بچه بیاید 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 برادرها، داداشان. سلام ساول، خیلی خوش اومدید. آقایون داداشام خیلی خوش اومدید به لایو استریم خودتون. یه ویدیو هم بچه نیم ساعت پیش تو کانال اول آپلود شد، اینو دیدید یا نه؟ شایدتونه اونم ببینید. و that's it. okay. چه خبر گایز؟ من لینک هم گذاشتم جایی که باید میذاشتم. بریم واسه یه استارت بقیه کارا. خدا امشب چقدر اعصابم خورد شد. یه سفارش ما داشتیم از دیجیکالا، قرار بود واسمون بیاره، آدرس رو اشتباه رفت، زنگ زدیم اونور پشتیبانی هم میگه به ما ربطی نداره، دوباره از اول میفرستیم برات و دوباره از اول مطمئنم آدرس رو اشتباه میرن. حالا 4 بار این اتفاق افتاده، 4 بار اشتباه رفته، زنگ زدم گفته از اول میفرستیم، دوباره اشتباه فرستادن. نمیدونم باید چیکار کنم واقعیتش. بعد دیگه کلا کنسلش کنم، از یه سایت دیگه بگیرم، احساس میکنم. و بریم سریع شروع کنیم. یک ویدیو هست بچه، گیلد وارز رو با ورد اف وارکرافت مقایسه میکنه. چند دقیقه است. اینو میتونیم اول ببینیم در مورد گیلد وارز و فاکینگ ورد اف وارکرافت. یه ویدیو دیگه هم هست که 3-4 تا MMO رو با هم مقایسه میکنه. بریم جفتش رو ببینیم. بذار ببینم اول این چند دقیقه است. در چیز که شما کار میکنید. If you're like me, you've probably dipped your toes into many different این titles 23 within the دقیقه است. این 23 دقیقه است. بذار ببینیم که ویدیو چند دقیقه. Ashes of آپدیت جدید Ashes of Creation هم میتونیم ببینیم. ویدیو جدید Ashes of fucking Creation آپدیت جدید براش اومده. این هم میتونه جالب باشه.
MMO فقط رلم اف مدگاد. بابا یه MMOی تو بازی میکنی محمد امین؟ تو ایران اصلا هیچ کی بازی نمیکنه. این 37 دقیقه است. Ashes of Creation Alpha 2 37 دقیقه در مورد آپدیت جدید Ashes of Creation توضیح داده که لودم نمیکنه خدا رو شکر. نمیدونم فازش چیه. و let's go next. یکی دیگه هم هست فکر کنم این سومیه از همشون بهتر باشه واسه استارت. چش where is that؟ کجانی where are you why are you hurting me؟ آها اینها. I tried every popular MMO it did not go well. من همه گیم های MMO معروف رو تست کردم ولی خوب پیش نرفت. میگم با این شروع کنیم شاید بهتر باشه. بذار ببینیم این چند دقیقه است. همشون طولانی هن دیگه. 20 دقیقه فاکینگ طولانی هن. Ashes of Creation آپدیت جدیدش میتونه خفن باشه ولی حاجی خسته شدم اینقدر ویدیو از Ashes of Creation دیدیم و هی منتظر معلوم نیست کی قراره بیاد دیگه. گایدن این نیم ساعته. اینو اول میبینیم. Let's fucking go. ویدیو از کانال Ideal. I tried every popular MMO. من همه گیم های MMO معروف رو ترای دادم، رفتم امتحان کردم ولی خوب پیش نرفت. ببینیم چی میگه. و یه مشکلی هم که الان دارم احساس میکنم داریم اینه که لود نمیکنه. What the fuck is going on mate؟ چرا لود نمیکنی؟ یه بچه خوبی. این هم میتونیم ببینیم. این هم که با گت گیلد وارز کسی واسش مهم نیست. این به نظرم بهتره. تقریبا همه گیم ها MMO معروف توش هست به شرطی که لود کنه. ما رو نمود لود کن دیگه جان. Let's go baby. امروز چند شنبه است بچه‌ها؟ Snap your W-2 and file your taxes 100% free with TurboTax Free امروز Edition. خلوته. Roughly 37% of taxpayers qualify. شب خلوتیه. Learn the mechanics آقا ما میخوایم از اولش ببینیم. Hey, تبلیغات اول what's up ببینیم. there? یک I شنبه switched to H&R Block, doing my own taxes online. I was able to file free, and it was so easy to do on my own. So long, TurboTax. You could file free and easily do your own taxes online with H&R Block. آیا مثلا تبلیغات چه اسکول ام بونز هم یک of the videos that get recommended to me about MMORPGs. But why Let's go. برو قرآن لود کن. اینم داره ما رو اذیت می‌کنه. MMORPGs are dying? Or at least that's what I've been led to believe based on all of the videos that get recommended to me about MMORPGs. But که میگه طبق چیزی که من تو یوتیوب دارم میبینم گیم های MMORPG در حال مردن هستن. بعد درسته گیم های MMO بچه‌ها خیلی طرفدارشون از دست دادن. why are they dying? Is it because MMORPG companies, both old and new, are using predatory microtransaction models that take advantage of players to ruin all semblance of game integrity? دیگه شاید به خاطر اینه که کلی آیتمای چرت و پرت تو شاپشون دارن خرید و فروش میکنن، مارکو ترانزیشن دارن میفروشن و به خاطر اینه که خیلی ها از این بازی دست کشیدن. در کل در سطح جهانی پلیر گیم MMO اومده پایین، خیلی اومده پایین. Yeah. But it's also because there aren't enough new players coming to these MMORPGs to compensate for the natural burnout of veteran players. Hi, I'm Idle, and as you can probably tell by my office, I'm actually سایت MMO Population آمارش دقیقه نه کاملا دقیق نیست. the newly elected president of MMORPGs. So everything I say in this video, including my opinions, is factual and you cannot disagree. MMORPGs are extremely complex and the rise and fall اینم رون زبونم گرفت. اولد اسکول رون اسکیپ که یکی از معروف ترین گیم های MMO
all of their player bases can never be pinpointed to one singular factor. But I do think that one thing over the course of many years has been a driver in the fall of MMOs. New player experience. Remember میگه یه چیزی که باعث شده که خب دیگه پلیرهای جدید سمت گیم MMO نیام به خاطر تجربه که یک پلیر تازه وارد به عنوان یک مثلا تجربه اولیه تو گیم دار است و رفته همه گیم‌های معروف MMO مثل ورلد اف وارکرافت، رانسکیپ و فاینال فانتزی رو تجربه اولیه‌شو تست کرده ببینه که خب یک پلیر تازه وارد وقتی میاد تو بازی چه تجربه‌ای داره و یک نتیجه گیری کلی در کل داشته باشه که آقا کدوم گیم بهتره. نتیجه گیری کلی که داشته این بوده که همه گیم‌های MMO به درد نمیخوره. ببین چی میگه. 14 seconds ago when I said MMORPGs are extremely complex? Well, they are. To longtime players, this complexity is the best part because it means hundreds of hours of content that usually reward you for your time investment. But that means playing an MMO for the first time can feel like going to a friend's house who really loves board games and they plot a game with a full novel for an instruction manual and then they say, "Don't worry, it's simple, let me explain." میگه گیم MMO واسه اولین بار که میری تو شاید خیلی گیج کننده باشه. مثل این میمونه که بری خونه جمعی از رفیقات که دارن یه گیم بورد بازی میکنن که تو هیچ ازش سر در نمیاری. But it's literally more complicated than advanced calculus. Is this even calculus? I don't know. I'm the president of MMORPGs, not math. So I wanted to put my instinct about new player experiences to the test. To do this, I created fresh characters on 3 MMORPGs. Old School RuneScape, World of Warcraft Retail, and Final Fantasy 14. میگه 3 تا از گیم‌های MMO پرطرفدار دنیا، ورلد اف وارکرافت، فاینال فانتزی و اولد اسکول رانسکیپ، من رفتم توشون کاراکتر ساختم از صفر. اون حالا تجربه اولیه‌شو که واسه اولین بار تو بازی میری رو میخوام با هم دیگه مقایسه کنم ببینم کدومشون بهتره. All of which I have varying degrees of experience with. I've played a ton of old school RuneScape and I've dipped my toes into WoW Classic, but never retail. And for Final Fantasy 14, I will be completely blind. I've never even watched someone play it. I'll be looking at each of these games in 3 key stages of new player experience. میگه 3 تا چیز تو هر کدومشون تست کردم. First impression، اولین حالا چیزی که باهاش برخورد میکنی، اولین برخورد تو بازی. تروتیال، خب تروتیال بازی که بهت خودش بازی رو یاد میده. First step، اولین قدم هایی که تو بازی برمی‌داری. To see how new player friendly they are. And this should hopefully help me find out. و هدفش اینه از این کار و این ویدیو اینه که ببینه چقدر گیم‌های MMO فرندلی پلیرن، نیو پلیر فرندلی ان. یعنی که ببینید چقدر پلیرهای جدید میتونن ارتباط بگیرن با یه گیم MMO. همونطور که میدونید گیم‌های MMO گیم‌های پیچیده هستن و خب پلیرهای جدید ترجیح میدن بازی نکنن. طرف ترجیح میده یه گیمی بازی کنه که خب مثلا بره تو و سری بازی رو یاد بگیره و سری با بازی اخت بگیره، نه که بخواد بره یه گیمی رو بازی کنه که خب مثلا فقط 2 ماه بخواد تو یادگیریش بمونه. خب خیلی ترجیح میدن سری بازی رو یاد بگیرن. If MMOs are as much of a walled garden as they seem. Before we do that though, let me make one thing very clear. I am not reviewing these MMORPGs. I'm not trying to invest tens or hundreds of hours to figure out which MMORPG is best. I'm only looking at the first handful of hours that میگه من نمیخوام بیام 100,000 ساعت 10,000 ساعت بازی کنم هر 3 تاشو بعد بهتون بگم که کدومش بهتره. من فقط میخوام بیام یه 2-3 ساعت بازی کنم هر کدومو و فقط اون تجربه اولیه‌ای که پلیر تازه وارد میاد تو بازی رو با هم دیگه مقایسه کنم که یعنی کدوم گیم MMO میتونه تجربه بهتری تو ساعت‌های اولیه به پلیر بده و میتونه بهتر عمل کنه تو جذب کردن پلیرهای تازه وارد. a new player will experience before deciding همشون تو جذب پلیر تازه وارد ریدن. if they'll invest all that time. So when I inevitably say something bad about your favorite MMORPG, just remember, I'm bald. Use اگه چیزی در مورد گیم MMO تون گفتم که ناراحتتون کرد، یادتون باشه که من کچلم. چه ربطی داشت ولی that as ammunition to really hurt me when you leave a comment. If you wanted to اگه بخواید منو تو کامنت ها اذیت کنید به این نکته توجه کنید. design the next great MMORPG, you'd need to learn a few things first. Like, I don't know, game development? Southern New Hampshire University. Today's sponsor. She has one of the largest online accredited degree offerings in the entire country. And unsurprisingly, the one that interests me the most is the game development program.
اسپانسرش رو داره معرفی میکنه SNHU. In this program, you'll learn everything you need to know about game development, from programming in languages like Java, C++, C#, just industry standard languages. You'll also learn how to develop dynamic gameplay experiences using AI and physics engines. And you'll also learn 3D modeling and texturing in game art software. All these courses are taught by people who are or have been in the industry, so you're getting first-hand knowledge. But the best part of all of this is that SNHU is radically affordable. It's online. Head to snhu.edu/idle. There's a link in the description. There you can learn more about the game development program, and you can also start and thank. First impressions are extremely اولین برخوردی که شما وقتی گیم MMO رو باز می‌کنی داری چه important in video games. In a day and age where people like me can't get through a movie without Subway Surfers playing to the side, it's crucial that the character creation, opening cutscene, menus are all easy, intuitive, and engaging. If it's even a little difficult or annoying to get through these steps, there's a really good chance you're going to lose a new player. World of Warcraft is pretty straightforward. You need to use the Battle.net launcher to میگه واسه ورد آف وارکرافت اولین چیزی که شما نیاز دارید این که بتل نت بریزی و به نظر من لانچر بتل نت خیلی خفنه. I love it. با اینکه خیلی هم در خطر بگاه رفتن است با خرید شدنش توسط مایکروسافت. احتمال داره گیماش بره رو استیم و بره رو گیم پس و بتل نت کلا بگاه بره. من ناراحتم واسه این قضیه. run all of their games, which can be annoying, but there's very little friction in signing up and launching the game. On your first launch, you get a pretty badass opening cutscene of a دیگه وقتی که گیم رو باز میکنی همون اولش یه کاتسین خیلی خفن بهت نشون میده که این کاتسین بتل فور ازروسه. داشت گیم رو اشتباه باز کردی یا کاتسین دراگون فلایت بهت نشون میده. این که کاتسین بکنم یه سال عقبی. battle between the Horde and the Alliance. It feels like this cutscene is really geared towards veteran players since I don't know who any of these people are except this lady. میگه هیچ کی کسی که تو این کاتسین هستن نمیشناسن به غیر از این خانم. سیلوان از فاکینگ وینرانر. و شاید من اشتباه میکنم چون من قبل ورد آف وارکرافت بازی کرده بودم تو استارت دراگون فلایت سینماتیک دراگون فلایت نشون داد. شاید کسی که واسه اولین بار ورد آف وارکرافت باز میکنه سینماتیک بتل فور ازروس رو نشون میده براش. واسه این داداشون که اینطوری بوده. I know who she is. She's mommy. But I get the feeling She's mommy, what the fuck? مردی که منحرف. most of these people are important and they don't like each other and that's all that really matters, I guess. After that, you're free to create a سلام character. سام چطوری؟ Hold on. Does that say Dragonflight? The opening cutscene said Battle for Azeroth. داره خودش هم میگه دراگون فلایت ولی کاتسین بتل فور ازروس نشون داده. Okay, that's a little confusing, but since Dragonflight is the latest expansion and it says Dragonflight in the corner, I guess I'll be playing Dragonflight. WoW has always been known for its many races and classes to choose from, and I gotta say, it's pretty cool to see all the options here. Coming from میگه ورد آف وارکرافت همیشه برای تعداد خیلی زیادی از ریس ها و کلاسی که داره شناخته شده و من خیلی خوشحالم که این همه آپشن زیادی تو واسه انتخاب کردن داره. a game like old school RuneScape, which is literally the opposite, it's an interesting میگه تو رون اسکیپ تو ام ام رون اسکیپ کاملا برعکسه. یعنی شما هیچ انتخابی نداری. همون اول یه کاراکتر خودش بهت میده. هیچ انتخابی نداری که چه کلاسی انتخاب کنی چه ریسی. عشق من نیستم داداش mechanic to be faced with an important decision right off the bat. I mean, look at this. You could be an undead mage, a dwarf paladin, a panda. پاداش یه خورده عجیب غریبه واقعا. Yeah, okay, yeah, you could be a panda monk, why not? All of these classes have little blurbs about them that only go into broad detail about the classes. I think this is a good thing since when you're brand new, getting flooded with minutia will usually only confuse you more. I can't tell if it's overwhelming or exciting to have all of this choice so early on, but I think I lean towards exciting. The cool thing about World of Warcraft میگه خیلی خفنه که شما همون اول بسم الله کلی آپشن و انتخاب دارید. عنوان پلیر نیو پلیر از یه طرفی هم خب گیج کننده است، واقعا کانفیوزینگه. یعنی کسی که واسه اولین بار میاد تو ورد آف وارکرافت تو این صفحه یه ساعت میمونه. آجی چی بسازم؟ این ریسا چیه؟ هورد الاینس چیه؟ کلاسا چیه؟ واقعا کانفیوز هست، یعنی گیج کننده هست خیلی زیاد. ولی خوبه که از همون اول همه آپشن ها باز. البته الاید ریس ها باز نیست و یه سری کلاس ها تا دراگون فلایت نخریم تو درکتیر باز نیست. Warcraft is you don't need to pay anything extra to create new characters, so you'll have time to explore all of these different classes if that's what you want to do. So the choice isn't quite as important as it might seem. Character customization is pretty straightforward and simple. You have a few میگه ساخت کاراکتر، قیافه کاراکتر میگه خیلی آپشنال نیست. راست میگه. شاید یه زمانی ورد آف وارکرافت پر آپشن ترین مثلا
قسمت واسه ساخت کاراکتر داشت، ولی الان گیم‌های جدیدی که اومده خیلی آپشنال تره. شما خیلی قیافه‌های متفاوتی میتونید تو گیم بسازی. ورد آف وارکرافت قیافه هیرو تقریبا همه شبیه همه دیگه، خیلی آپشن متفاوتی نداره نسبت به گیم‌های MMO جدید. options, but not too many. It's fine. Overall, World of Warcraft leaves a pretty good first impression. A cool cutscene, decent character creation. I'm in. Old school RuneScape's first میگه ورد آف وارکرافت فرست ایمپرشنش خوب بود. یه سینماتیک خیلی خفن همون اول بهت نشون میده و کاراکتری که میتونی انتخاب کنی، کلاس ها و ریسی که انتخاب میکنی زیاده و هیجان زده میشه کسی که واسه اولین بار میاد تو ورد آف وارکرافت. حالا فرست ایمپرشن رون اسکیپ، حاجی من موندم این گیم فاکینگ رون اسکیپ چرا اینقدر طرفدار داره؟ سومین گیم پرطرفدار MMO دنیاست و گرافیک بازی رو که میبینی اینجاست که آدم متوجه میشه همه چیز گرافیک نیست. بعضی بازی‌ها با گرافیک مثلا زیر خط فقر، گرافیکش واقعا زیر خط فقر رون اسکیپ، ولی مثلا از لاست آرک بیشتر پلیر داره، از نیو ورد بیشتر پلیر داره. هولی شیت، نیو ورد با اون گرافیکش، لاست آرک با اون گرافیکش کمتر از رون اسکیپ پلیر داره. چی داره این بازی؟ من واقعا یه بار باید رون اسکیپ رو تست کنم ببینم چه کسچریه واقعا. impression is a little different. For any new player to RuneScape, the first step is figuring out how to get to which علی جان ممام نشد پچی شبیه اسکلت چه 10.2.6 هنوز مشخص نشده، مشخص شه 100% در موردش ویدیو میذارم. version you want to play. With World of Warcraft and World of Warcraft Classic, they're both in the BattleNet launcher, so it's a little bit easier to get to them. But old school RuneScape and RuneScape are using میگه ورد آف وارکرافت هم نسخه داره، نسخه مدرن، نسخه کلاسیک، جفتش هم رو بتل نت، جفتش هم همزمان میتونی با هم راحت بازی کنی. ولی رون اسکیپ دو تا نسخه داره، رون اسکیپ جدید و رون اسکیپ کلاسیک، و جدا کلا از هم جدان، هم لانچراشون هم کلا همه چیشون از هم جداست و دو تا گیم کلا مجزا از هم میشه تا حد خیلی زیادی. completely separate launchers. Old school RuneScape's probably a big enough واقعا name. انگار همه چیز گرافیک نیست. ببین رون اسکیپ با این گرافیکش زیر خط فقرش گاییده حاجی اینقدر پلیر داره. This point where this isn't really an issue, but I just thought it was worth mentioning. To give myself as authentic of a new player experience as possible, I will be playing on the official Jagex client and not RuneLite. But since I'm trying to gauge how the game development این هم بچه لانچر رون اسکیپه. چی لانچر؟ ایجین لانچر؟ لانچرش خب به بتل نت نمیرسه خداییش دیگه، لانچرش ضعیفه. developers curate new player experiences, using Jagex's client just feels right. After launching the game, I'm shot straight into character creation. No opening cutscene, no این گیمو که باز میکنی نه سینماتیکی نه کاتسین نه چیزی، درجا میبرته تو بخش ساخت کاراکتر. خب این یه پوان منفی نسبت به بازی ورد آف وارکرافت. other frills, just straight into name selection. And you know what? I'm not mad about it. So what if RuneScape doesn't give me a mommy? It doesn't میگه رون اسکیپ یه مامی بهم نمیده، منظورش همین خانم سکسی که تو تصویر دارید میبینید. میگه رون اسکیپ یه همچین چیزی رو بهم نمیده، درجا منو میبره تو ساخت کاراکتر. need one. We will eventually be given a mommy though. میگه ولی یه خورده که بازی کنید به مامی توی رون اسکیپ هم میرسیم. Anyway, the lack of opening cutscene or story introduction actually works really well in RuneScape's case. Old School doesn't have an overarching story narrative that dominates the world. It's made up of a lot of smaller stories that run میگه داستان خیلی بزرگی نداره، داستانای کوچیک کوچیک تو بازی هست. concurrently with each other. There's no narrative to be caught up on or introduced because that will happen naturally as you play. It's really to میگه نیازی نیست کاتسین یا سینماتیک واسه معرفی بازی بهت بیاد، چون تو همونجوری که بازی میکنی یواش یواش متوجه بازی میشی. difference between RuneScape's constant update model and WoW's expansion model. As you start to come up with your name, you'll be introduced to arguably old school RuneScape's best feature, the music. به محض اینکه اسم تو انتخاب میکنی به بهترین قسمت رون اسکیپ میرسی، به قسمتی که موزیک برات پلی میشه. اوکی موزیکش منظرتون جالبه؟ آجی موزیکش منو یاد بازی‌های سگا و آتاری میندازه. آجی دهنت سرویس، چه دلغکیه این یارو آجی. Character creation is honestly pretty damn good, especially considering it really hasn't changed since like 2004. یه کاراکتر کریشنش خیلی خوبه، واسه ورد آف وارکرافت میگه خوب نیست. خب این آپشنش مثل که خیلی بیشتره حاجی، هد و جا و تورسو، ولی
میگه خیلی تغییری نکرده از زمانی که عرضه شده بازی. Anything super special? No, but you get enough option to make your character look however you want. What really stands out to me about RuneScape's first impression is the simplicity of it. There's really no bells and whistles, it's just straight into the game. And this میگه نکته منفی شاید این بود که مثلا سینماتیک نداره و درجا میره تو بازی، ولی میگه نکته مثبتش هم همین بود. شما تا بازی رو باز میکنی درجا میری تو بازی، اسم انتخاب میکنی میری تو بازی و استارت میکنی بازی رو. این واسه کسی که اولین بار میره تو بازی شاید نکته مثبتی باشه. This simplicity is actually a good thing in my opinion. The game at its core is really simple, and I think that is a pretty big appeal for new players. It'd be weird if there was this flashy opening cutscene and crazy character customization for a game that just isn't really like that. Final Fantasy 14 on the other hand, حالا میریم سراغ فاینال فانتزی 14 ببینیم فاینال فانتزی 14 فرست ایمپرشنش چجوریه، یعنی اولین بار که بازی رو بازی میکنی چجوریه. is the complete opposite. بازم تبلیغات. حاجی این اپل ویژن خیلی جدیدن مود شده. I created my Square Enix account and launched the game, and the first thing you do is choose a data center, which is basically میگه اولین چیزی که تو فاینال فانتزی باید انتخاب کنی دیتا سنتر یا همون رلمته دیگه، یا همون سرورته که آقا مثلا اروپایی، آمریکایی، ژاپنی. ولی تو ورد اف وارکرافت اصلا قبل از اینکه بازی رو بخری باید انتخاب کنی که تو کدوم سرور رو میخوای بخری، همون هم تو رلمای همون سرور. just a server your character will be on. It doesn't give you a recommended server based on population, ping, or any other criteria. میگه خودش بهت هیچ پیشنهادی نمیده که کدوم سرور به عنوان مثلا نظر پینگ، نظر جمعیت واسه تو بهتره. میذاره خودت انتخاب کنی. So when I saw the list, I was a little intimidated, but after very bravely selecting a server, a 4.5-minute cutscene started that talked about the destruction of the entire world. میگه بعضی که سرور انتخاب کردم یه کاتسین اومد که توش داشت در مورد نابود شدن کل دنیا صحبت می‌کنه. With all the knowledge I could ever need about the history of Final Fantasy 14, it was time to create my character, and boy oh boy, is there a lot you can do here. It walks you through the میگه و تو قسمت ساخت کاراکتر توی فاینال فانتزی 14 خیلی آپشن‌ها خیلی بیشتره از ورد اف وارکرافت، مثل اینکه خیلی بیشتر آپشن داره. and steps, starting with race. You can be حاجی what the fuck. pretty much anything in Final Fantasy 14. میگه میتونی هر چیزی باشی، یعنی مرد داره، زن داره، دو جنسه داره. what the fuck is going on. Whoa. سلام اسد، خیلی خوش اومدی. Hello. You could be a human, an elf, یعنی هیومن باشی، الف باشی، نوم باشی، یه چایلد. بیشتر شبیه تو چقدر گوگلیه حاجی. فرض کن این مثلا مثل نوم میمونه دیگه، بیاد یهو بهت اتم بزنه بره. When I play Final Fantasy, I play as a little boy. دیگه وقتی که فاینال فانتزی بازی میکردم به عنوان یه بچه کوچیک تو بازی میکردم. That was good. You want to hang out or do you want to just... No, I'm gonna... After picking your race and even picking what animations your character is doing, you can finally customize your میگه حتی انیمیشن کاراکترت هم میتونی انتخاب کنی که آقا مثلا وقتی یه جا وای میسی هیرو چه حرکتی بزنه. character's look, and they let you آجی چقدر کاستومایزیشن فاینال فانتزی زیاده. change everything. میگه همه چی رو میتونی تغییر look at بدی. all نگاه اینجا رو حاجی، هیت فیس، اسکین کالر، هیر استایل، هیر کالر، جا. واقعا خیلی آپشنش از ورد اف وارکرافت. These options, it's crazy, and I'm not complaining. More customization is almost always a good فاینال آخریه. سه تا گیم رو داره با هم مقایسه میکنه دیگه. گیم ورد اف وارکرافت، فاینال فانتزی و رون اسکیپ. این سه تا گیم معروف ترین گیم های ام ام او دنیان. good thing. I mean, you can even customize the character's voice. صدای کاراکترت هم میتونی انتخاب کنی. This is by far one of the most involved character creations I've seen in an MMO. I mean, این پرجزئیات ترین کاراکتر کریشنی بود که تا حالا دیدم. it's one of the most involved character creations I've seen in any game. And it really just means you'll never see anyone who looks like you in the game world. And هیچ وقت نمیشه که یکی رو تو دنیای فاینال فانتزی ببینی که دقیقاً شبیه خودت باشه. راست میگه دیگه، خیلی آپشن زیاده. that's pretty neat. So with my character customized, it's time to get into the... Oh, I have to pick my character's birthday. This is... حاجی سن کاراکترت و تاریخ تولدش هم باید انتخاب کنی. چقدر جزئیات. There's no impact on gameplay. Okay. پشمام. I'll just pick a random day then. Well, now we can get into the... Select your patron deity. This is... حاجی no what one- the fuck. Select your character patron.
پاترون چیه دیگه؟ This selection has no effect on gameplay. Effect on gameplay. I'll just go with the first one then. Thanks. Okay, well, now we can finally get into the user starting class. What the fuck? باشه کاراکتر کریشنش تموم نمیشه. هر چی انتخاب می‌کنی یه چیز دیگه دوباره میاد میگه حالا اینو انتخاب کن. Oh, wait, no, this one's actually important. After finally solidifying every last detail about my character, it was finally time to immerse myself in the game. And what way should any MMO start if not with a حالا میخواد تروتیالاشو با هم مقایسه کنه، یعنی اون تروتیال اولیه‌ای داره که بازی خودش میاد بهت یاد میده چیکار باید بکنی. واقعا گیم حاجی یه جوری ان که پلیر تازه وارد سخت میاد توش حاجی. hugely important part of the new player experience. اشمان فاینال MMOه. آره دیگه حاجی فاینال فانتزی بعد از ورد اف وارکرافت محبوب ترین گیم MMO دنیاست. Not only is the tutorial going to گلش هم تو جی تو جی خرید و فروش میکنن حتی. give you crucial information about the core game mechanics, but the way this information is presented can make or break whether a new player decides to stick around. A bad tutorial can legitimately be worse than no tutorial at میگه all. تروتیال It can خوب خیلی bore, تاثیر داره. confuse, irritate new players and just drive them away completely. Especially because the amount of time you فاینال فانتزی 14 اون نسخه های سولو پلی و مولتی پلیشو کاری نداریم. فاینال فانتزی 14 مسیولی مولتی پلیر آنلاین اوپن ورد هم هست MMO. have to hook a new player is extremely short, so you better not waste any time. World of Warcraft and old school RuneScape opt to place new players in instance tutorials. These are areas specifically میگه ورد اف وارکرافت و رون اسکیپ پلیرها رو میبرن توی منطقه خاصی واسه تروتیال اولیه. ورد اف وارکرافت که توی جزیره میری، اسم جزیرهش اگزایل ریچ اگه اشتباه نکنم، با کشتی میری تو اون جزیره از لول 1 تا 10 کوست میزنی. توی رون اسکیپ هم یه همچین حالتیه. designed as tutorials that you can't go back to after completing them. Final Fantasy 14 on the other hand just فاینال فانتزی 14 چیکار میکنه؟ plops you right into a starting town where you're surrounded by players both old and new. Listen, میگه ولی فاینال فانتزی اینجوری نیست که مثلا یک مپی داشته باشه فقط واسه پلیرهای تازه وارد. شما وقتی میری تو بازی میری توی شهری که توش هم پلیرهای تازه هست هم پلیرهای قدیمی هست. اوکی؟ I love Tutorial Island, and I always will, but there's a reason it got replaced like 20 times in RuneScape 3. Tutorial Island walks you through some of the basics of skilling, combat, prayer, some pretty crucial یه چند چیزای خیلی اولیه رو تو تروتیال مپ تروتیال بهتون یاد میده دیگه. اسکیل و کمبت و نم کرافتینگ و information for new players, and I have no issue with what it teaches you, but more so with how it teaches you. The entirety of Tutorial Island is just following arrows, clicking on blinking icons, and optionally reading a bunch of text dump. میگه تروتیال آیلند رون اسکیپ خیلی واسه من جالب نبود. کلیک کنی رو چیزایی که دارن بهت نشون میدن، کلی متن رو باید بخونی. It just feels like a chore you need to get done, and that's only hammered home by the fact that Jagex literally puts a % done meter at the bottom. تازه یه چی هم داره، یه درصد هم داره که تو چقدر از تروتیال پر کردی. اوکی جالبه. Of the screen that just is there the entire time. It really makes you feel like you're just really trying to speed through this to get to the main game. میگه این چیزی که اونجا گذاشته درصدی که داره پر میشه یه جوری بهت این حس رو میده که باید سریعتر تمومش کنی. I just think the whole tutorial could be done a little bit better if it was formatted as a quest. That way you can learn not only about core game mechanics through the tutorial, but also learn about questing. Because quests in RuneScape are pretty different than quests in other MMORPGs. میگه کوست دادن تو رون اسکیپ واقعا متفاوته با بقیه گیم. Plus right now the way you learn about quests is through a guy just telling you about them. میگه کوست دادن رو یه داش کچلی بهت یاد میده تو بازی که فقط داره بهت میگه چیکار باید بکنی. Which is kind of lame. But at the same time, if Tutorial Island ever changed, the old school RuneScape player base would literally riot, so maybe we don't touch it. World of Warcraft starts you on a boat. اوکی حالا رفت سراغ استارتر زون ورد اف وارکرافت. اینو دیگه 100% همتون بودید توش دیگه. این کشتیه که بهش میاد تو اگزایل ریچ. Where you briefly learn about combat before getting shipwrecked on Exile's Reach. Exile's Reach is an island where the tutorial will be taking place, but it is not Tutorial Island. It's اوکی اگزایل ریچ اصلا قسمت تو یه جاییه که شما تو مپ های ورد اف وارکرافت نمیتونی پیداش کنی. جزوی از مپ های اصلی نیست. Exile's Reach. It's different.
Exile's Reach has a lot of the same issues as Tutorial Island. It feels very hand-holdy, and I just have to mindlessly click on whatever some arrows are pointing to. It also یه looks اینجوریه که بعد اون چیزایی که فلشا بهت نشون میدن و بهشون روشون کلیک کنی و انجام بدی و داره بهت یاد میده دیگه. ولی در کل بخوایم منطقی بهش نگاه کنیم، یه پلیر تازه وارد که میاد تو رد میده آجی تو بازی ورد آف وارکرافت. to repeat instructions that it already gave me. Oh, what's that? A new ability? Let me drag that onto my hotbar. Oh, what's that? Another new ability? Let me drag that onto my hotbar. Oh, what's that? Another new ability? Let me drag that onto my hotbar. The tutorial دیگه آجی توتیال ورد آف وارکرافت این شکلی هی بهت نشون میده آقا ابیلیتی جدید اومد بذارش تو اکشن مور، ابیلیتی جدید اومد بذارش تو اکشن مور. واقعا یه سریا هستن که بازم یاد نمیگیرن. رو از توتیال آیلند میاد بیرون بازم یادش نمیاد که بعد ابیلیتیاشو اضافه کنه. tutorial is formatted as a bunch of quests that you have to complete, which I enjoy because it gives you tangible milestones to hit throughout. The first thing it has me do is just kill some murlocs to find supplies, which is a very دیگه کوست ساده ای ازت میخواد چند تا موللاک بکشی، چند تا بازیکار کوست دادن رو بهت یاد میده دیگه توی generic MMO quest format. But I don't what's that murloc doing? دیگه اون موللاکه داره چیکار میکنه؟ راست میگه آجی رد داده دیگه داره متال هت میزنه. Oh my god, I want to hear what he's playing. Woo! Progressing through the tutorial, I learn more about combat, and eventually I learn a little bit more about combat. I don't know. یه چیزی که خیلی تو توتیال ورد آف وارکرافت زیاد بهتون یاد میده روش تمرکز میکنه کمبته. چجوری با درگیر شید، چجوری از لولاتون استفاده کنید تو کمبت. Why Blizzard thought I needed multiple sparring sessions to understand how combat works, but thanks, I guess. The cool thing about Exile's Reach is there's side quests all throughout the island. These side quests are totally optional, but it makes it feel like a little bit more than just a tutorial section. There's one side quest. میگه چیزی که جالب میکنه توتیال ورد آف وارکرافت اینه که یه سری ساید کوست داره که اجباری نیست زدنشون، ولی خیلی همین باعث میشه که از حالت تروتیال در بیاد و جذاب‌تر شه. دقیقاً این ریر واسه این خرسه که توی تروتیال اولیه هست، اگه کسی واسه اولین بار وارد ورد آف وارکرافت شده باشه نمیتونه این خرسه رو بکشه، ولی کسی که یه کوچولو تجربه داشته باشه خیلی راحت میتونه این خرسه رو بکشه. where you have to kill this big ass bear and you actually have to take the fight kind of seriously. This fight is من خودم دفعه اول به این خرسه مردم چون فکر نمی‌کردم که تو تروتیال تو اگزایل ریچ یه همچین ریری باشه که اصلا بتونه تو رو بکشه. بعد دفعه دوم دیگه رفتم داج دادم لولاشو کشتمش. way better than the combat tutorials because it doesn't tell you what abilities to use. You have to make decisions and kite and do damage at the right times. It's the best part of the tutorial and it's not even required. میگه که هیچ چی رو بهت نمیگه موقع زدن این خرسه، خودت بعد بفهمی و به نظر من این بهترین قسمت تروتیال ورد آف وارکرافت. The main quest line is a bit more straightforward. It has you do normal MMO stuff like killing X number of mobs, collecting X number of items, or mounting an aerial assault on an army of ogres while loosely tethered to a helicopter constructed by a goblin. You know. این مرحله‌ش هم واقعا جالبه دیگه آجی. Normal stuff. The tutorial ends on a high note by introducing you to a staple of World of Warcraft, dungeons. میگه آخر تروتیال هم دانجن زدن رو بهتون یاد میده. اولین دانجن رو تو تروتیال میزنید دیگه. دانجن خیلی ایزی هم هست. It walks you through the group finder and then you embark on a very small dungeon with 2 NPCs and 1 other player. I got matched up with a druid who clearly was more experienced than me. He kept rushing ahead to speed through the dungeon and we didn't say a single word to each other. So in other words, دیگه ما دو نفر بودیم تو این دانجن که داشتیم میزدیم. اون یکی پلیره چون بازی رو بلد بود داشت تون میرفت جلو و میزد. ما اصلا با هم هیچ صحبتی هم نکردیم و دانجن رو زدیم. That's a fact. یعنی ورد آف وارکرافت ریتیل نسخه مدرن خیلی پلیرها با هم صحبت نمیکنن. برعکسش نسخه کلاسیکی شما باید تو چت صحبت کنی. چت نمیکنم و با بقیه حرف نمیزنم نداریم. باید چت کنی. میخوای بری دانجن، میخوای بری رید، میخوای بری پی وی پی، میخوای ورد کوست بزنی، باید چت کنی. ولی تو ریتیل نیازی نیست حتی چت هم بکنی. تو میتیک پلاس و رید میتیکش هم خیلی وقتا چت نمیکنن. It's perfect. This dungeon is seriously such a cool way to cap off the tutorial. Not only does it make the story you play through feel a little bit more impactful, but it teaches you about one of the really important mechanics in WoW. No one wants to just read about how to go through a dungeon. They want to play through it, experience it in a safe way. این خیلی خفن‌تر بود از رون اسکیپ. مثلا رون اسکیپ میومد یه متن رو واسه تو می آورد که تو این متن رو بخونی که مثلا بفهمی که باید چیکار کنی. ولی تو ورد آف وارکرافت یه دانجن تمرینی واسط میاره تو بزنی که بفهمی دانجن زدن یعنی چی. یعنی خیلی بهتر از اینه که یه متن واسه تو بیاره که آقا این متن رو بخون یاد بگیر دانجن رو.
در واقع یه دانجن تمرینی میاره، تو دانجن یه بار میزنی یاد میگیری. این خیلی باحاله. low stakes environment, and that's what this is. Final Fantasy XIV takes the most unique approach of the three games by deciding to copy the Skyrim opening cutscene. تنت سرویس الیاس. این چیه؟ وامپایر نکسوس. گیم آشغالیه. بریم بعدی. حالا توروتیال فاینال فانتزی 14 از توی یه گاری شروع میشه. Okay, I mean, they did make it a little different. آجی what the fuck is this? What the fuck is this game? آجی فاینال فانتزی چرا اینجوریه؟ تو همچین جایی بلند میشی و دوتا گربه است. چی تو گربه گوگلی مگولی داره مثلا توت بوق میزنه. آجی واقعا فانتزیه. واقعا فانتزی اسمی که روشه لایقش. آجی واقعا گیم فانتزی و احساس میکنم دخترونه است. On a real note though, رنج سنیش زیر 5 سال و نیست آخه الیاس. فاینال فانتزی یکی از محبوب ترین گیم های MMO دنیاست بعد ورد اف وارکرافت. نیست سنش زیر 5 سال نیست. بدبختی همینه. سنش بالاست سن پلیراش. time from when I created my character to when I actually got to control my character was over 11.5 minutes. And this is what happened. میگه حدود یه روبی ما توی این کالسکه نشسته بودیم و اصلا هیرومو نمیتونستم تکون بدم. فقط مجبور بودم به حرف این یارو گوش کنم و اینایی که بغل گوشم بوق میزنن. و این واقعا نکته منفیه دیگه. پس اون گیم شروع میشه یه روب اول گیم اونجوری بعد وایس یه NPC رو نگاه کنی باهات صحبت کنه. واسه همون اول یارو گیم پلی بره بهتره دیگه. And when I finally did get control. دیگه بالاخره تونستم کنترل کنم هیرومو. Really, man? Can I just... I mean, it's just cutscene after تا هیروششون حرکت بیاد دوباره رفت توی کاتسین دیگه. It's cutscene after cutscene. یعنی هی حالتیه که تو نمیتونی بازی کنی. باید چیزای مختلف رو گوش کنی حتما. cutscene with this game. My god. The whiplash I got from playing RuneScape, where cutscenes are rarer than a comment not accusing me of copying Jimmy, to this, where it's just 20 minutes of straight cutscenes to start was... آجی میگی برخلاف رونسکیپ که اصلا هیچ کاتسینی نداشت، این گیم 20 دقیقه اولش کاتسینه. wild. When you can finally get full control and freedom with your character, you'll be starting on a sort of... What the fuck was that? It was wild. When you can finally... چه سمیه حاجی وقتی نمیتونه اینجا بپره پایین. من تگری میزنم. یعنی توی دنیای اوپن وردی رو منو ببرن که اوپن وردش الکی باشه، تو فقط بتونی ببینی، نتونی از لبه مپ اونورتر بری. تو ورد آف وارکرافت حتی اون جاهایی که تو نمیتونی بری میتونی بری. بهت چی میزنه؟ فتیج میزنه میکشتت. اینجوری نیست که نه تو اینجا دیگه دیوار نامرئی از اینجا جلوتر نمیتونی بری. این دیوارای نامرئی رو من خیلی بدم میاد ازش تو بازیای گیم اوپن ورد. کسوشر میکنه گیم و مورز. get full control and freedom with your character, you'll be starting on a sort of tutorial quest line. This lady, Mother Mioni... اوکی باز دوباره این مادر رو مامان دوست داره این داشتم. میگه بالاخره شروع کردیم کوستای تروتیال رو زدن. Mother Mioni? Wait a second, this game gives me a mommy too. Anyway, این گیم هم یه مامی بهم داد. اوکی. back to mommy. She gave me the tutorial quest line that required me to do 3 pretty simple tasks. But first she made fun of my name. Like, what the fuck did I do to you? It also really feels like these mini in-game cutscenes should have voice acting, but they don't. So یه خیلی کاتسینای توی بازی voice acting نداشت و خیلی Like I said بد. before, this tutorial doesn't take place in a new player only zone. You'll be surrounded by both. میگه توی این تروتیال اولیه شما توی منطقه نمیری که فقط مخصوص پلیر تازه وارد باشه مثل اگزال ریچ. یه مپ خیلی عادیه که پلیرهای قدیمی و جدید همه با هم هستن. New and veteran players, which I really like. As far as I'm concerned, the faster you can get a new فقط گیم من مامی نمیبود. چرا تو ریلم آف د مد کد هم یه مامی پیدا کردیم. player into the main game world, the better. And الدر اسکرول هم همینطوریه. having experience اینطوریه دقیقاً. مامی میده یا چی؟
Players who might be able to offer help to new players could be a really great experience for those new players. Look at this cool یه خوبیش اینه که شاید یه سری پلیرهای اکسپریانس قدیمی که اونجا هستن بیان بهتون کمک کنن. ولی فکر نکنم. social interaction I got to have with a player who also happened to be new. You can tell because they have a little leaf icon میگه اونایی که شکل برگ بغلشون داره مشخصه که تازه واردن. next to their name. A person. Can I wave? I can wave. And they wave to me. اوکی دست تکون داد اونم براش دست تکون داد. چرا خوشحال شد. What the fuck are they doing? What the hell is all this? Stop that. Stop. No. اون داره یه کاری میکنه که این نمیفهمه داره چی کار میکنه و اعصابش خورد میشه. Stop that. Stop doing that. Okay, I know what you're thinking. Damn, that's impressive that you knew how to emote just like that. You must be so smart. But that's where you're wrong. Luckily for me, there's a quest that teaches you how to emote by dancing in front of this sad girl whose parents just died. آجی میگه ایموت زدن و بازی خودش بهت یاد میده و اولین باری که ازت میخواد ایموت بزنی جلوی یه دختریه که تازه پدر مادرش مردن توی NPC البته NPC تو بازی. So, remember how I criticized the OSRS tutorial for having too many text dumps you had to read through to learn about some mechanics? دیوار نامرئی خیلی تو مخه آجی واسه گیم اوپن ورلد. Well, that's all Final Fantasy is. It's just text dump after text dump after. میگه فاینال فانتزی این شکلیه هی یه صفحه باز میشه توش پر نوشته است بعد بخونی هی با نوشته میخواد بهت توضیح بده چیکار کنی چیکار نکنی. Text dump. I mean, holy cow! And being a normal human being, I skipped through all of that. Maybe اوکی از این نظر ورد اف وارکرافت بهتر بود خدا وکیلی. I'm not the best person to be reviewing new player experiences. This meant I had no idea that equipment like armor and weapons goes to a completely different inventory than your normal inventory. I turned in a quest and I got a brand new pair of pants, which I just couldn't wait to equip, but my little caveman brain just couldn't figure out where it went. For the record, you have to press Control I to open the secret equipment inventory, so you're welcome. Text dumps are unfortunately how you also learn about one of the coolest mechanics in Final Fantasy XIV. Despite having to pick a starting class at character creation, you aren't locked into that class for the entirety of your character like in World of Warcraft. You can train literally anything. Your abilities and skills. اوکی میگه کلاس ها تو فاینال فانتزی اینجوری نیستن که مثلا همون اول کلاس تو انتخاب کنی و تا آخر همون کلاس باشی. تو میتونی در فرایند اول فقط قیافه رو تو درست میکنی بعد تو بازی انتخاب میکنی که آقا چه ابیلیتی میخوای داشته باشی چه رولی میخوای داشته باشی. این تفاوت خیلی بزرگیه که با ورد اف وارکرافت داره. تو ورد اف وارکرافت همون اول باید کلاس تو انتخاب کنی و کلاسی که انتخاب میکنی خب ابیلیتیاتو مشخص میکنه دیگه. are going to be based off of what you have equipped. And اف گیم تام داره و من لوتش هم امتحان کنم. فکر کنم تا بخش خیلی زیادیش مجانیه. Awesome. It's like the way RuneScape works but on cocaine. It's such a cool mechanic. میگن گاده رون اسکیپ بازی میکنه ولی رو کوکائین. What the fuck? But I didn't love just reading about it. It would have been so cool to have a section of the tutorial quest line that این که مثلا یه صفحه بزرگ میاد توش کلی توضیحات نوشته که آقا این کارو کن. تجربه خیلی خوبی پلیر تازه وارد نمیده. واقعا راست میگه. rewards me with a new weapon and then presents me with a challenge where I need to use a different set of skills than my starting class so I can tangibly see how this mechanic works. دیگه بهتره به جای اینکه یه عالم نوشته بیاد مثلا یک چالشی مثلا جلوی من بذاره که من بتونم خودم یواش یواش یاد بگیرم. مثل ورد اف وارکرافت کوست سایت کوست داشت اون خرسه یا اون دانجن تمرینی که میرفتیم میزدیم. And have fun playing with it because you know it's a game. I want to play the game. چون این گیم من دوست دارم گیمو پلی کنم. نمیدونم اینجا کتاب بخونم. But as long as I'm playing Final Fantasy XIV, I guess I'm gonna have to learn how to read. So میگه ولی زمانی که دارم فاینال فانتزی 14 بازی میکنم باید یاد بگیرم که بخوندن رو یاد بگیرم چون که it is what it is. It kind of sucks. Game You follow time this is tutorial Sunday, quest line and maybe get fed little chunks of information from time to time, but you can really do whatever you want in the game at this point. There's no solid introduction to combat, but you get the hang of it just from doing some side quests around town. دیگه برخلاف ورد اف وارکرافت 4 5 تا کوست فقط واسه یاد دادن کمبت بهت داشت. این تو هیچ کوستی واسه کمبت نداره ولی خود یواش یواش کمبت بازی رو یاد میگیری. One thing I'll say though is that I found this town extremely confusing. The map in Final Fantasy XIV is broken up into sections and you go from one to the other and there's little loading screens. When you look at میگه مپ تو فاینال فانتزی 14 بخش بندی شده. از یه مپ که به مپ دیگه میری لودینگ اسکرین برات باز میشه. تو ورد اف وارکرافت هم لودینگ اسکرین داریم. ولی اون مپی که شما ام میزنی و میبینی و توش هستی رو کلش رو بدون هیچ لودینگ اسکرینی میتونی بری.
این واقعا خوبی ورد آف وارکرافته. Look at the map of the town in game. It has these like long corridors, and for some reason I could not wrap my head around traversing this area. The map interface in World of Warcraft was great because it had the quest log built in next to یه مپ ورد آف وارکرافت بهتر بود چون بغل مپ خود کوئستا رو برات لیست کرده بود و تو خیلی راحت‌تر می‌تونستی کوئستا رو بزنی. the map with very clear labels for quests. My aforementioned tiny caveman brain had so much trouble figuring out the labels and areas in Final Fantasy 14. I swear. میگه ولی تو فانال فانتزی 14 متوجه شدن مپش خیلی واسم سخت‌تر بود. I spent half my time questing just looking at the map. Since Final Fantasy 14 doesn't really have الدر اسکرول هم حالا شاید یه ویدیو امشب داشت دیدیم. like a hard end to its tutorial, I'm just gonna go into the next section. I don't have a transition. فرست استپ بعد از اینکه توتوریال تموم شد اولین کاری که شما تو بازی میکنی چیه؟ First steps is what I'm calling the section of the game that happens right after the tutorial. How does the tutorial section prepare you for the main game? Are you still guided by some sort of mechanic, or have the game developers just left you entirely to fend for yourself in this whole new world? I've already talked about how Final Fantasy 14 doesn't have a tutorial with a hard end, but it does have a way of easing you into the rest of the game. Achievements. After playing the game for only a little bit, you'll naturally unlock at least one achievement, which at least for me had me interested میگه اولین چیزی که تو فانال فانتزی برای توتوریال میبینی اچیومنت هاست. خیلی سریع بهت یه اچیومنت میده in what else I could achieve. I found the achievement که باعث میشه که به این توجه کنی که خب چه چیز دیگه ای رو من میتونم تو بازی با اچیومنت هم بگیرم و یه لیستی از اچیومنت ها هم برات آورده. تو ورد آف وارکرافت فکر کنم تو همون اگزال ریچ که هستی بهت اچیومنت میده. Am I wrong? page, and it was full of things to do, ranging from way out of my level range to extremely obtainable goals. And I think it's great for me as a new player to see things that are in the near term and long term. Like سیستم اچیومنت واقعا یک سیستمیه که موتیویت میکنه پلیرها رو گیم بازی کنن. واقعا قبول دارم. در مورد رون اسکیپ چی میخواد بگه؟ when you walk around RuneScape for the first time and you see someone with a skill cape and you find out that you can get 99 in some skills, it's not something you're going to do anytime soon. اوکی میگه تو رون اسکیپ اولین چیزی که بعد توتوریال متوجهش میشین صفحه اسکیل پوینتته که متوجه میشی توی یه سری از اسکیل ها میتونی 99 بشی. یعنی خودتو خیلی قوی کنی تو اون اسکیل. اسکیل متفاوتی داره آجی یا پشما. Soon, but it's just cool to see what could become of your character. The normal life cycle of an MMORPG once you finish a tutorial is to do every single quest you can until you need to grind to do more quests, and that's usually a fine progression. But میگه معمولا تو کل گیم MMO این شکلی که وقتی توتوریال تموم میشه تو باید بری کلی کوست بزنی که قوی تر شی که بتونی باز دوباره کوستای بیشتر بزنی. دیگه خب اکثرشون همین شکلی هن ولی having this achievement system to give me a motivator outside of just trying to make all the exclamation marks over people. میگه ولی توی فانال فانتزی این سیستم اچیومنت خیلی بهم کمک کرد که دید بهتری به این قضیه داشته باشم. People's heads go away. It's just really cool. Plus, I am a man-child, so a little pop-up congratulating me makes me feel pretty good. But here's the best part. Sorry, I'm yelling and I'm standing because I'm excited now. The game will even give you this little pop-up اوکی میگه گیم حتی همچین چیزی هم بهت میده که بهترین بخش گیمه. over here that tells you about achievements that you're close to completing, so you're اوکی این خیلی باحاله. میگه گیم یک صفحه خیلی کوچیک نقره رنگی واسه باز میکنه و بهت میگه که آقا چه اچیومنتی رو خیلی نزدیکه که کامپلیتش کنی. تو ورد هم سیستم اچیومنت رو داریم ولی فکر کنم تو فاینال فانتزی اپتیمایز تر باشه سیستم تالنت. always motivated about something near term, and that's just a great idea. Good. Listen, I just had coffee. I'm sorry. This is که شرمنده یه لیوان کافی خوردم یه خورده انرژیم زیاد شده. آجی ویدیو فان خوبی درست کرده. Once you start exploring the world of Final Fantasy 14, you'll just naturally run into new mechanics like fates, which are basically mini world events that you get rewarded for completing based on how much میگه توی مپ بیس یه چیزا به نام فیت برخورد میکنی که یه سری ورد ایونت مثل ورد کوست خودمون احساس میکنم. work you put in. Fates اگه هم کامپلیتش کنی به جایزهای خوبی میده دیگه. other world mechanics that I'm sure I haven't discovered yet are the perfect example of not everything needing to be explained in a tutorial. The feeling of running randomly into a fate and trying to figure out what it was awesome because the stakes on this particular one were low and it gave me a chance to learn the mechanics of it by playing through it. It made the world feel alive and it made me feel like I was discovering.
اوکی میگه یه خورده چالش برانگیز بود این فیتی که زدم، به همون راحتی نبود و باعث شد که احساس کنم دنیاش زنده است و از بازی لذت ببرم. تو ورد اف وارکرافت تو همون اگزایل ریش که هستی و خرسه رو که میزنی دقیقا همین جوریه دیگه. It. But this is also what makes designing a good tutorial so hard. You want to cover everything a player needs to know, but you don't want to spoil the whole adventure. And on top of that, you have to make it interesting. Basically what I'm saying is, if any game developers are watching this, I don't envy you. You're doing great. Keep it up. The main quest storyline will also introduce you to some other mechanics, like these instant fights with level syncing. This means you can't just side quest your way to max level and then one-shot the entire main storyline. It'll bring you back down to whatever level it was designed for. Wait a minute. Oh dear. There's voice acting now? In the stump. What the fuck? Bad What? idea. Why is میگه there تا حالا ام پی سی ها صحبت نمی‌کردن بدون صدا و در این داره وایس اکتور داره. voice acting all of a sudden? Final Fantasy XIV is kind of weird to look back on in retrospect because there's clearly so much depth to this game, but there's not really a whole lot of time invested in teaching you about that depth. I really don't think میگه خیلی بخش آموزشی نداره که بخواد چیزای جدید رو بهت یاد بده تو بازی. it's reasonable to expect any new player to just read a bunch of text and میگه memorize به نظر من خیلی منطقی نیست که پلیرهای جدید که میان تو بازی بخوان متنای نم 10 صفحه‌ای که براشون میذاری رو بگیرن بخونن. it like it's some sort of exam. The basic questline does serve as a decent sort of tutorial, but the ease at which you can go off-road from that questline, both intentionally and unintentionally in my case, means you can get lost in the deep end pretty quickly. But at least Final Fantasy XIV is one cohesive experience. که بعد توروتیال انقدر آپشن‌های مختلفی تو بازی هست که تو میتونی حتی گم بشی توی مپ و تو قسمت‌های مختلفی که هست. و به نظرم همه گیم‌های ام ام او اینجوری هستن. یعنی من یادم هر کسی که واسه اولین بارم ورد اف وارکرافت بازی میکنه اینجوریه که آجی من گم شدم، نمیدونم تو کدوم مپم، کوستم کامپلیت نمیشه، چیکار کنم، هرتستونمو دیلیت کردم، نمیدونم ویپنمو شیفت دیلیت کردم، هیروم دیگه چک نمیزنه. از این اتفاقات زیاد میفته. Unlike World of Warcraft, I have never been more confused than I was after finishing the World of Warcraft tutorial. I, a Blood Elf mage, was immediately brought to the capital. میگه ولی ورد اف وارکرافت دقیقا حرفی که من داشتم میزدم، میگفت تا حالا انقدر گیج نشده بودم که بعد از تمام شدن توروتیال ورد اف وارکرافت گیج شدم. بعد از اینکه از اگزایل ریچ میای بیرون واقعا نمیدونی باید چی کار کنی. پلیر تازه وارد، حالا یه پلیری که یه خورده اکسپرت باشه خب اچ میزنه دانجن فایندر تا لول 70 دانجن فایندر میزنه میاد بالا، ولی کسی که دفعه اولش باشه هولی شت تو مپ گم میشه، آجی هرتستونشو دیلیت میکنه. Of the horde and put in front of Sylvanas, aka Mommy from earlier. You might remember her for, you know. I was sent on a diplomatic mission to recruit this nation of pyramid people to the Horde's cause, and I was deemed the champion of the Horde? What? Me? The champion of the Horde? اوکی داره مسخره میکنه. میگه در جا بعد از اگزایلیت شما رو میبره تو کوست لاین بتل فور آزروس دیگه. میگه که من رفتم با یه پاداشه داشتم صحبت میکردم و منو چمپیون آف ده هورد نام میبرد از من و من چمپیون آف ده هورد، یعنی من واقعا چمپیون هوردم و این واقعا یه خورده میشه بهش ایراد گرفت که جدیدن این شکلیه که شما مثلا تو کوست لاینایی که داری میزنی خیلی ام پی سی ها یا داستان بازی خیلی به شما بها میده. انقدر بها دادن واقعا زیادیه، واقعا این همه بها دادن زیادیه. آقا یه پلیر معمولی دیگه هنوز نه ریدی زده نه دانجنی زده نه کاری کرده، چرا چمپیون آف ده هورد؟ I just got here. Literally 5 minutes ago, I was leaving an island where the only thing they referred to me دیگه تازه 5 دقیقه است رسیدم اینجا، چرا باید بهم بگی چمپیون آف ده هورد؟ That's right. as was recruit. So all of a sudden I went from a low-ranking nobody to instantly one of the most important people in a war I know nothing about. You remember when I got confused about which expansion I was playing earlier when it said Dragonflight in the corner but played the Battle for Azeroth cutscene? Well, it turns out I'm playing through Battle for Azeroth, and that's a shame because I paid for the Dragonflight expansion after someone told me. Holy shit. میگه من پول دادم واسه دراگون فلایت ولی دارم بتل فور آزروس بازی میکنم. خب داداش تو لول اپ تو بتل فور آزروس دیگه تا لول 70 نشی دیگه و خب اینا گیج کننده است واسه یه پلیر تازه وارد. فرض کن تازه اومده تو بازی لول 10 اگزایل ریچ میاد بیرون میندازتش تو بتل فور آزروس،
طرف میگه خب حاجی من دراگون فلایشو خریدم، تو بتل فرازروس چی کار میکنم الان؟ That's it. خب ببین چی میگه؟ it would be the best experience for new players. So naturally, I thought maybe I picked the wrong option somewhere along the way, and I made a new character, a human rogue. This time, I had the choice of going back. اوکی میگه که حاجی با خودم گفتم حتما یه جایی رو اشتباه رفتم که من آورده بتل فرازروس، رفتم یه کاراکتر دیگه ساختم. هولی شت حاجی، واقعا گیم ام واسه پلیر تازه وارد گیج کننده است. خسخول میشن پلیرهای تازه وارد حاجی. To Exile's Reach or going to the human starting zone, Elwyn Forest. I assumed by choosing Elwyn Forest as my خب حالا تصمیم گرفت به جای اگزایل ریچ بره تو منطقه لول اپ خود هیومنا. به نظر من انتخاب خیلی بهتری از نظر داستانی، ولی واسه پلیر تازه وارد نو. starting zone instead of the tutorial, I would be in Dragonflight, and that's where I had gone wrong و before. فکر کرد که اگه سمت راستی رو انتخاب کنه به جای اگزایل ریچ این دفعه میره تو دراگون فلایت، ولی نه داداش، گوزیدی داداش، تا لول 70 به دراگون فلایت نخواهی رسید. But no. I don't know for sure since I don't really know anything about the World of Warcraft expansions, but I'm pretty sure I was put back into Cataclysm, which is not the most recent expansion. میگه منو انداخت تو کاتاکالیسم چیه داداش؟ سمت راستی رو که انتخاب میکنی میفرستت به کلاسیک ارا، میفرستت به کلاسیک ونیلا، میفرستت به اولین نسخه ورد آف وارکرافت واسه هیومن. البته مثلا واسه برای مثال برای دیمن هانتر میری به لیجن، برای پاندا میری به پانداریا. شما یه هیومن ساختی زدی از توی شراین خود هیومنام لول اپ کنی، پس شما رو میرسه بغل استون ویند، لوکیشنی که اولین بار تو کلاسیک ونیلا طراحی شده. پس نداداش تو کاتا نرفتی، رفته بودی کلاسیک ونیلا. و میگه من واقعا نمیدونم سیستم اکسپنشن ورد اف وارکرافت چجوری عمل میکنه، واقعا گیج کننده است، واقعا واسه پلیر تازه وارد کسخل میشه پلیر تازه وارد. So basically, I'm really fucking confused. I think at this point, it just makes sense to press forward though, and make another character and go back to Exile's Reach since I دیگه باش دوباره فهمیدم که اشتباه رفتم دوباره از اول کاراکتر دیگه ساختم و دوباره از اگزایل ریچ شروع کردم. هولی شت. really didn't like the mage anyways. This time after the tutorial, I'm not told I'm the champion of the horde. I'm actually the champion of the alliance. میگه این دفعه بعد از تمام شدن توتیال چمپیون آف د هورد نبودم، ولی که چمپیون آف د الاینس بودم. هولی شت. این واقعا بده، این واقعا به نظر منم بده که خیلی شما تو داستان بازی خود شخص شما که داری کوست کامپلیت میکنی یک شخص خیلی مهمی تو داستان بازی و یه خورده حالت گریدی داره. طرف داره میگه با من 5 دقیقه است بازی رو نصب کردم، 5 دقیقه کلا بازی کردم، چمپیون اف الاینس از کجاتون در آوردید؟ بذارید مثلا من 2 تا حرکت بزنم، یه دانجنی بزنم، یه ریدی بزنم، یه اچیومنتی بگیرم، بعد ام پی سی های توی محل منو صدا کنم چمپیون اف الاینس. پادشاه کینگ آن دوین داره صداش میکنه چمپیون اف الاینس. what the fuck is going on? So, making 3 characters wasn't a waste of time. Anyway, it turns out you have to play through Battle for Azeroth if you're a brand new player no matter what, but that's okay because اوکی بالاخره فهمید که پلیر تازه وارد باشی خود به خود تو رو میندازه بتل فرازروس تا لولت بیاد بالا. it was made clear to me. واقعا ورد آف وارکرافت بعد توتیالش خیلی گیج کننده است، خیلی. Nowhere. This got me started on a whole series of quests that basically played out as a single-player RPG, removing me from all other players entirely right off the bat. In these quests, I have to do a lot of different stuff, like escaping from prison, escorting this drunk guy, kidnapping... دامن کوست اولیه بتل فرازروس رو میگه که شما سولو باید بزنید. تجربه بدی بوده براش. That can't be right. Oh my god. Listen, I can excuse kidnapping kids, but an escort quest this early into the game should be illegal. This whole experience is such a mess though. Narratively دیگه آجی کوستی که بعد یکی رو اسکورت کنیم اونم همین اول بازی باید غیر قانونی باشه. should be illegal. میگه که این خیلی بد بود، خیلی تجربه بدی داشتم. آجی کوست لاین بتل فرازروس بدی نیست. بد نیست به نظر من. I get whiplash since the tutorial and the main game could not possibly feel more separate from each other. I get that not everyone plays these games for the story, but a cohesive story, or at least one that ramps up a little better than this,
lends itself to cohesive gameplay. I'm not doing any starter quests that ease me into the more advanced mechanics or harder fights than I would have faced in the tutorial. When I get to the mainland, I'm thrust into high-stakes instanced quests that follow the story of something I know nothing about. Oh, wait, no, actually... اوکی میگه منو در واقع انداخت توی استارت یه کوست خیلی مهمه، یه داستانی که هیچی در موردش نمیدونستم. باتل فرازر رو سورگید. There was this one quest to learn about how to use the microtransaction shop. So that was... تریدینگ پست میگه یه کوست هم بود که ازم میخواست چجوری از تریدینگ پست یا مایکرو ترانزکشن استفاده کنم. خب starter quest. I've really never felt so disjointed going from a tutorial to a main game experience before. Yeah, I mean, I've had moments where I don't know what to do after a tutorial. Like when I was a kid playing RuneScape for the first time, and after I got plopped onto the mainland, I was just told to play. The RuneScape tutorial section would hold your hand every step of the way, and then like a dad teaching their young child to ride a bike would just let you go, and if you were going to crash and burn, you were going to crash and burn. Maybe I shouldn't have kids. But in 2022, Jagex changed all of that with a new update called Adventure Paths. This was their earnest میخواد در مورد حالا بعد توتیال رون اسکیپ صحبت کنم. attempt to make the new player experience as smooth as possible. But did it work? I don't know. I've never tried them, so let's find out. I'm not a new player to old school RuneScape at all, but I will do my best to put myself into the shoes of someone who's never touched old school RuneScape. Just give me a second here. I'm not a virgin. I'm not a virgin. میگه من کسی نیستم که واسه اولین بار بخواد رون اسکیپ بازی کنم، ولی تمام سعی خودمو میکنم که خودمو بذارم جای کسی که واسه اولین بار اومده رون اسکیپ. I'm not a virgin. I'm not a I'm virgin. not a virgin. دهنت سرویس چه ربطی داره؟ میگم من باکره نیستم. Adventure paths are introduced to you right after hitting the mainland if you said you were a brand new player back on خب آلفا کلاسیک هم رلم های پی وی پی و غیر پی وی پی داره. یه بیای تو رلم غیر پی وی پی. ولی that's fact داره. میتونن بدن خشتکتو پرچم کنن تو مپ. Tutorial Island. My man adventurer John with very normal facial hair will introduce you to two paths, Gatherer and Combat. And I have to say, this is awesome. I thought Adventure Paths were just going to be a list of quests that you should do or something of that nature. That's probably because I thought Adventure Paths was the same thing as the Activity Advisor, this little orb next to the minimap that if you click on it is very much just a list of quests. But no, it's actually که میگه همون اول به دو تا انتخاب میده که میخوای ادونچر باشی یا کامباتر باشی. یا ادونچر که انتخاب کنی یه لیست زیادی از کوستا برات میاد. different. Adventure paths are much more involved and have a reward system, so you have a real motivation to go for these goals. The rewards won't progress your account much faster than if you ignored them completely, but that's not really the point. They show you what the upgrade path for items is. They teach you the basics of training combat better than Tutorial Island does, and it really sets a new player up with the fundamentals as they find the groove of gameplay. Like getting 5 attack on a new character is a pretty simple, normal thing to do. But when I get to go claim a steel longsword, which is a pretty great upgrade this early on, it really adds new motivation and it makes me want to keep playing. And I'm saying this as a veteran, I genuinely felt excited. Also, when you complete a path, you get this fun pop-up, just like when you get an achievement in Final Fantasy XIV, and let's just say, I was a fan. Adventure paths don't really continue much beyond the Gatherer and Combat میگه این تو هم بهت اچیومنت تو ورد اف وارکرافت هم اچیومنت میده. آجی چطور اچیومنت ورد رو ندیده این؟ paths, but I would like to see them extended to the main game and maybe to incorporate doing some quests. I think it's one of the best new player mechanics Jagex has ever come up with. Basically, I give them 10 out of 10 idle points, which I've decided we're doing now, I guess. لاشی طرفدار رون اسکیپ داره، طرفدار رون اسکیپ میکنه. اتفاقا ورد اف وارکرافت خیلی هم خوبه. باتل فرازرس از سرت هم زیاده کچل. Adventure paths are خودش گفت اگه خواستید هیت کنید بگید کچل. من کاری ندارم. just a really great way of smoothing out that experience from tutorial to main game. They remove that moment of now what. کلا هر گیم ام ام اوی پلیر تازه وارد که میاد توش کسکیجه مزمن میزنه. That's a fact. واسه همینه که خیلیا دیگه نمیان ام ام او بازی کنن. طرف میره یک نمیدونم پابجی میریزه بازی میکنه عشق میکنه. یه دست نه 2 دست 1 ساعت ماکسیموم 1 ساعت پابجی بازی کنه پای گیمو یاد میگیره حاجی. 100 نفر تو مپ زون جمع میشه، لوت کنید همدیگه رو بکشید، هر کسی که آخرین نفر زنده بمونه برنده است. That's it. دیگه بعدش میشه یاد گرفتن تفنگا و لوتایی که رو زمین ریخته. ولی گیم ام ام او یارو 6 ساعت بازی میکنه، بعد بهش میگه بازی چی بود؟ میگه نفهمیدم حاجی. چی کار باید بکنم؟ هدف بازی چیه؟ کی برنده است کی بازنده است؟ میدونی
گیم MMO بدیش اینه، واسه همینه که خیلی پلیرها نمیاد. آقا کسی PvE نمیره، آره دیگه خلوت‌تره. رونسکیپ چی آخه؟ چند سال دیگه ملت با این گرافیکا اصلا کنن و دقیقاً داستان همینه آلفا. رونسکیپ با همین گرافیک ضعیفش سومین گیم MMO برتر دنیاست داداش. اولین گیم ورد آف وارکرافت، دومین گیم فانال فانتزی و سومین گیم رونسکیپه. that can be present with so many people when you're just plopped into this massive world that has been growing for 5, 10, 15, 20 years in the case of a lot of these MMOs now. And it's a part of the new player experience that I feel is the most often overlooked. It's a moment that leads so many players to just close the game from decision paralysis or boredom, and they'll never reopen it. MMORPGs have the highest barrier to entry of any video game genre. That means this genre needs to work harder than any of the other genres to convince these players it's worth the time investment. دقیقاً میگه گیم MMO جوریه که خیلی سخت میشه واردش شد و باید بیان دیولپرها روی این کار کنن که تو همون نقطه های اولیه، تو 10 تا لول اول، 5 تا لول اول، 20 تا لول اول یه کاری کنن که موتیویت بشن پلیرها که تو بازی بمونن. That's a fact. And the truth is, for World of Warcraft, Final Fantasy XIV, and even old school RuneScape, if I wasn't making a video about the new player experiences, there were moments in all of them where I probably wouldn't have kept playing. But explaining the fundamentals in an entertaining way and using systems like adventure paths to get players into the core gameplay groove is a great way to get those players investing the first 10, 20, 50 hours before we finally have our hooks in them and they become forever addicted to this genre. اوکی. میگه بعد یه کاری کنی که 10-20 ساعت بازی کنه تا بالاخره معتاد بازیشو از بازی بیرون نره. ولی واقعا گیم‌های MMO اینجوری ان که شاید ورود بهشون سخت باشه، ولی بازی رو که یاد بگیری معتاد کسخل بازی میشی. Then they can join our cult and finally understand why we're so mentally ill. Thank you to my patrons support. لایک بکنید. آجی گیم های MMO واقعا بیس پلیرشون دارن از دست میدن و حق هم دارن. حق داره آجی گیم MMO پلیرشو از دست بده. Why not؟ چرا که نه حاجی. وقتی میتونی بری پابجی بازی کنی، وقتی میتونی بری کال آف دیوتی وارزون بازی کنی، وقتی میتونی بری چم دوتا و لول بازی کنی و گیم تو همون استارت تو رو میگیره. میدونی همون استارت 5 ساعت اول پابجی که حاجی یه دست بازی کنی معتاد میشی، یا گیم بتل رویال. ولی گیم MMO خیلی بد بازی کنی تا درگیرش. رونسکیپ درآمد نداره. چرا؟ رونسکیپ درآمد داره. فانال فانتزی درآمد داره. الان با هم میبینیم. B2G رو باز کنم. یه گیم دیگه هم هست کاملا مجانی به نام گیلد وارز. الان میریم با هم میبینیم. اون هم میتونید بازی کنید رو استیم مجانی، هم از گلدش هم میخرن. اگه خسته شدید از ورد آف وارکرافت اون هم میتونید برید ترای بدید. الان میریم با هم ویدیو ازش میبینیم. باز کن G2G رو. Open the fucking G2G. اوکی بذار ببینم. اون اسکیپ ها. یه بس نمیشه. چجوریه؟ بذار بیایم پایین تر. ترندینگ ویدیو گیم ها نها کنین بچه ها. گیلد وارز 2 که الان میریم نگاه میکنیم، ورد آف وارکرافت، والورانت و رول باکس. گیم کوین یا گلد بازی بیشتر ورد آف وارکرافت. همونطور که میبینید سیزن آف دیسکاوری، دراگون فلایت، راس آف لیچ کینگ، لاست آرک، بعد لاست آرک پاف آف اگزایل، بعدش نیو ورد، FC24 که فوتبال فیفا با PS بازی میکنن، الدر اسکرول آنلاین که بچه ها تو چت داشتن میگفتن و چیزهای دیگه هم هست. APB Age of یا اول فصل.
چقدر زیاده گیمایی که کوینش خرید و فروش. 40 گیگ آپدیت میداد. هفته 40 گیگ یا ابوالفضل ایو آنلاین فکر کنم باید داشته باشه 100%. ببینم فاینال فانتزی گیم کوینش خرید نمیخرن. فاینال فانتزی آره دیگه فاینال فانتزیه. فکر کنم اینه یا اینه. دوتا فاینال فانتزی آورد. یکی 1700 تا آفره. فکر کنم همینه. فاینال فانتزی این قیمت گلدش چند زده؟ قیمت گلدش 3000 یورو، 300 یورو. چقدر میشه؟ هر حال اینا هم خرید و فروش میشه. گیلد وارز رو بریم نگاه کنیم حاجی. حالا این یه پلیر گیلد وارز که معتاد ورد آف وارکرافت شده بود و الان میخواد تصمیم بگیره که گیلد وارز بازی کنه یا ورد آف وارکرافت، چون دوتا گیم MMO رو همزمان نمیشه بازی کرد. MMORPG genre, and just maybe you found that one game that دیویسکیک آپدیتش کردی دوباره آپدیت داد کسخل شدی حذفش کردی. یا گفتی ریدم تو این زندگی. scratched every single itch that you had desired, and perhaps you spent way too much time اولی شیت حاجی. فکر کن 200 گیگ یه گیم رو آپدیت کنین دوباره 40 گیگ آپدیت بده. عجیب وارزونش هم playing that آپدیت one نمیده. game where you asked yourself, what am I doing with my life? But every single MMORPG gamer has heard this one single question. یه سری گیم ها هست که بعد از اینکه یه خورده گیم رو پلی میدی به این نقطه‌ای میرسی که به خودت میگی آجی با زندگیم دارم چیکار میکنم، و میگه تقریبا تمام پلیرهای گیم های MMO به همچین صحنه رسیدن. That's a fact guys. Which MMORPG is the best? Now, there are plenty of titles on the market that you can dive into, and if I was going to cover all of them, then this video would be much longer than it actually is. یه گیم های MMO خیلی زیادی هست. اگه می‌خواستیم همه‌شو کاور کنیم این ویدیو خیلی طولانی می‌شد. But from the collection of MMORPG games that I have played within my lifetime, recently I've dived in deeper into these two titles. یه دو تا گیم MMO که من خیلی بازی کردم. یک World of World of Warcraft Warcraft and Guild Wars 2. دو گیلد وارز 2. گیلد وارز 2 هم بچه یه گیم MMO نسبتاً مجانی، 90% مجانیه. گلش و آیتم ایناشم خرید فروش میشه. حالا توی این ویدیو بیشتر با گیلد وارز 2 آشنا میشید. To catch everyone up, I've been a Guild Wars 2 player since before the game launched by میگه من از نسخه بتا داشتم گیلد وارز بازی میکردم. یعنی پلیر اوجی گیلد وارزه. participating during the beta days of the game. And as for World of Warcraft, I actually just started playing the game in 2023. یه ولی ورد آف وارکرافت فقط تو سال 2023 بازی کردم. یعنی از دراگون فلایت شروع کرد. دراگون فلایت ورد آف وارکرافت بازی کردن. این سمت راستی کاراکترش تو گیلد وارز 2، سمت چپی کاراکترش تو ورد آف وارکرافت دیگه. مشخصه دیگه. So today, I'll be putting both of these MMORPGs up against each other to answer the question of which title is worth your time. I'll also reveal in this video that I will be quitting one of these games. No! Holy shit. No! میگه میخوایم توی این ویدیو با هم بررسی کنیم ورد آف وارکرافت و گیلد وارز 2 رو و ببینیم که در آخر من تصمیم گرفتم که کدوم یک از این گیم‌ها رو ترک کنم. چون واقعا وقت نمیشه جفتشو بازی کرد. I enjoy playing both of these games, but I'm not 16 years old anymore, where I have little to no میگه من جفت این گیم‌ها رو دوست دارم ولی دیگه 16 سالم نیست. responsibilities. I'm now 27 years. دیگه الان 27 سالمه، خیلی کارهای دیگه دارم، خانواده دارم، کار دارم و کلی کارهای دیگه تو زندگیم باید انجام بدم. واسه همین نمیرسم دو تا گیم MMO به این سنگینی رو همزمان بازی کنم. I have a full-time job. I'm in a relationship. And sometimes I just need to go outside and touch some grass. And MMORPGs take up a lot of time if you want to play them. And if I want to try and juggle two at the same time, it's almost impossible. So this means although I like both games, I'm going to be quitting one of these MMORPGs.
Now that doesn't mean I'll never pick up this game again, it just means that if I'm ever in a mood to play an MMORPG, I'll have that one title that I'll focus on for the next several months. So now that that preamble is out of the way, which game should you play? دیگه به این معنی نیست که میخوام کامل ترک کنم یکی از این گیم‌ها رو، ولی به این معنی که حداقل فعلا میخوام تمرکزمو بذارم روی یه دونه‌شون. Well, that depends on a couple of factors and variables. Let's start with a big topic that a majority of players will come across every single time they log into an MMORPG game. The combat system. WoW's combat system. میگه بذار اول از همه سیستم کامبت یا کامبت سیستمشون رو با هم دیگه مقایسه کنیم ببینیم کدوم بهتره، گیلد وارز 2 یا ورلد اف وارکرافت. Is a simple tab targeting system. Plenty of MMORPGs have a very similar combat system to WoW's. Simply lock onto enemies, cast your abilities within range, and make sure you don't take on too many enemies at once. تو ورلد اف وارکرافت سیستم کامبت این شکلیه که شما تارگت میکنی و قفل میشه تارگتت رو هدف و هر لولی که بزنی خود به خود میخوره به هدف، یعنی نشونگیری نیاز نیست بکنی، فقط حواست باشه که 4 5 تا یونیت رو با هم نکشی که کونتو کپه میکنه. It's GG for you. It's not the most exhilarating type of gameplay during your first couple hours when you start playing, but once you hit max level and dive deep into raids, Mythic Plus, and PvP, you'll be happy that you started learning the basics and slowly found out how to use each skill for your class. میگه اوایلش توی حالا لول‌های پایینی بهت یاد میده که چجوری از لولات استفاده کنی، ولی وقتی لولت بره بالا دانجن و رید و پی وی پی بزنی میفهمی که آجی چقدر سخته که بخوای از همه ابیلیتیات استفاده کنی و به موقع ازشون استفاده کنی. همینجور که الان لول فرار داشتین رفیقمون نزد و زد باز کونشو کپی کرد. With the amount of skills the game dumps onto your skill bar. آجی هولی شیت، ورلد اف وارکرافت واقعا همینه. 30 تا لول رو باید بزنی. You'll probably be able to آجی دقیقاً این پسره رو میبینید داره پیانو میزنه. واقعا شما که ورلد اف وارکرافت بازی میکنید میدونید کسی که داره حرفه‌ای دانجن و ریت میزنه دست چپش رو کیبورد مثل چی میمونه؟ مثل پیانو اینجوری میشه آجی به خدا. play piano after several long hours of playing World of Warcraft. WoW also allows for players to select what kind of role they want to play. Depending on the class that you choose, you can choose between being a big damage dealer. اوکی میگه تو ورلد اف وارکرافت 3 تا رول داریم، DPS و تانک و هیلر دیگه همتون هم میدونید. The tank that absorbs damage and keeps the attention of the boss, or the healer of the group that keeps و اینو everyone یه جوری شما از همون اول باید انتخاب کنی، همون اول که میخوای کاراکتر بسازی بعد مثلا اگه میخوای تانک بازی کنی باید ببینی که مثلا کلاسیک داری میسازی آیا مثلا تانک میتونه بازی کنه یا هیلر میتونه بازی کنه یا DPS میتونه بازی کنه یا چی. alive. However, some classes in the game are better suited for certain roles. For instance, you won't find a rogue healing a group of یه players. سری کلاس ها فقط یه سری رول رو مثلا بازی میکنن، مثلا روگ فقط DPS دیگه، روگ هیلر که نداریم. البته تو سیزن اف دیسکاوری روگ تانک داریم. Speaking of classes, there are 12 different classes that you can pick from within World of Warcraft. Each class has different class specializations that 12 you تا کلاس تو ورلد اف وارکرافت هر کدومشون کلی تالنت داره. can pick from, which further differentiates your total playstyle. With a whopping 36 different class specializations to pick from within the 36 تا کلا اسپک‌های مختلف تو ورلد اف وارکرافت داریم. خیلی زیاده آجی، 36 تا اسپک. game, you'll have many different variations of gameplay when you play World of Warcraft. Guild Wars 2 has an action style based combat system. This means ولی گیلد وارز 2 اکشن استایل کامبت سیستمش، ولی اینجوری نیست که قفل بشه رو تارگت و هر لولی بزنی مستقیم به تارگت بخوره. باید کله هیرو رو بگیری سمت دشمن تا بهش بخوره. that you can not only lock onto enemies and attack like in WoW, but you'll also have the opportunity to dodge out of the way from enemy attacks by using the dodge system. تو گیلد وارز 2 تو خیلی راحت میتونی تقریبا 90 یا 100% لول رو داج بدی با این ور اون ور رفتن. تو ورلد اف وارکرافت اینطوری نیست دیگه. تو ورلد اف وارکرافت سری لول رو میشه داج کرد، یه سری لول هم لاک شده رو تو هر چقدر بری میاد میخوره بهت. اوکی؟ این تفاوت بزرگی تو کامبت هاجی ورلد اف وارکرافت و گیلد وارز. So if you are taking massive damage within an encounter in Guild Wars 2, you should start to ask yourself, can I actually dodge out of the تو way گیلد from the وارز next 2 enemy? باید به این فکر بیافتید که آجی من میتونم خیلی از لول ها رو داج کنم، پس مثل گاوای نسید همه لول ها رو بخورید. Attack? Chances are, it's possible. The skill bar in Guild Wars 2 is much more simpler than آجی تو گیلد وارز 2 اسپلا خیلی راحت تره، خیلی تو دارید میبینید
1 2 3 4 5 6 7 کلا 8 تا 10 تا دونه لوله ایزی. 4 تاش واسه ویپنته، 4 تاش هم واسه کلاسته. تو ورد اف وارکرافت ولی یاری 30 تا لول باید بزنی یا اول فصل. World of Warcraft. It's split between your weapon skills on the left-hand side and your utility skills on the right-hand side. یه سریاش واسه کلاسته، واسه هیروته فقط که سمت راسته. یه سریاش هم واسه ویپنی که دستت گرفتی. مثلا اگه بو دستت بگیری 5 تا لول دیگه اینجا میاد. یا اگه مثلا یه شمشیر دستت بگیری 5 تا لول دیگه اینجا میاد. یعنی اون یه سری از لول‌ها رو میتونی با ویپنی که عوض می‌کنی تغییر بدی. Skills 1 to 5 are based on the weapon you are currently wielding. So if you go from holding a giant greatsword and switch in the middle of combat to your longbow, your first 5 skills will become the skills حتی associated وسط کمبت میتونی ویپن تو عوض کنی یا شمشیر رو بذاری، بو رو بکشی و خیلی از لولات تغییر میکنه. to that of your longbow. Each class in the game, professions, they're called professions. اوکی، اسم کلاس ها تو گیلد وارز پروفشنه. What the fuck؟ هر پروفشن توی بازی within هر Guild همون کلاس، هر کلاس تو بازی Wars 2. Each profession in the game uses weapons differently. So a thief هر کلاسی توی بازی ویپن ها رو جور خاصی استفاده میکنه. What the fuck؟ that uses a short bow will have different skills compared to a ranger who uses a short bow. On the right hand side of your skill میگه هر کلاسی مثلا با شورت بو یه جور دیگه ادغام یک کلاس با یه ویپن یه جور دیگه میشه. در واقع اینجا سیستم ویپنه، یعنی شما اول یه کلاس انتخاب میکنی، بعد با ویپنی که انتخاب میکنی اسپک کلاس تغییر میکنه. یعنی فکر کنم همون ویپن سیستم تالنت پوینت تو ورد اف وارکرافت گیلد وارز 2. bar, you have your designated heal skill of your choosing, and the remaining 4 skills are those that you can pick from based on the profession that you chose. Speaking of professions, there are What the 9 to fuck pick is from this? in game, and 9 تا کلاس مختلف داره. each profession has 3 different حاجی این که اسم کلاسش میشه پرفشن خیلی عجیب غریبه. ما به شغلا به جابات ورد اف وارکرافت میگیم پرفشن. elite specializations, which will grant you different skills and playstyles for your profession. And there are a total of 27 different elite specializations with کلا 27 تا هم اسپک داره. یعنی ترکیب کلاس ها با ویپن هایی که تو بازیه میشه 27 تا اسپک. تو ورد اف وارکرافت 34 تا اسپک بود اگه اشتباه نکنم. ترکیب کلاس ها با تالنت هاشون. in the game. Each class also has the flexibility to play whatever kind of playstyle that they want. If you want to be an elementalist that tanks for the group, or if you are looking to میگه محدودیت نداره برخلاف ورد اف وارکرافت که مثلا روگ نمیتونه به هیچ وجه هیلر باشه. اینجا شما هر کلاسی رو ورداری میتونی تغییرش بدی به رولی که میخوای. مثلا یک میتونی هیلرش کنی، میتونی تانکش کنی، میتونی دی پی اسش کنی، فرقی نمیکنه. همه کلاس ها همه رولا رو میتونن بازی کنن. heal the group as a thief, you'll have the freedom to change your character's build to do exactly that. Guild Wars 2 allows for any بچه اینا که شبیه نوم میمونن این کوچولوها خیلی فانه. profession to fit any role of your choosing. For some players, getting used to a brand new combat system is totally easy after a couple of hours of gameplay. But what isn't something that you can change is your opinion on a game's art style. That is up to your own interpretation and opinion. میگه خب حالا از کمبت که بگذاریم، چون کمبت هر کی بالاخره چند ساعت بازی کنه با کمبت اون گیم اوکی میشه، دستش تموم میشه، ولی آرت استایل گیم، آرتی که استفاده کردن، گرافیک بازی، آرت گیم چیزیه که سلیقه‌ایه و نمیتونید بهش عادت کنید به همین راحتی. Now, I'm not any art critic myself, but if I had to dive deeper into WoW's art style, I would say it would be that of stylized fantasy. You can of course find your typical forest area where wolves میگه آرت تو ورد اف وارکرافت اینجوریه که شما میتونید خودتون توی جنگل پیدا کنید با گرگ و مثلا یه سری محیط زیبا و ساده roam around. There are neat little cottage houses tucked away in the woods, but you can also find tall fortresses in the sky with dragon people. میگه حتی و تا اینجای پیش میره که شما میتونید یه سری لوکیشن هایی رو ببینید که برجای خیلی بزرگی که توی آسمون
تا آسمون رفتن رو پیدا کنید، مثل والدراکن تو دراگون فلای. walking around. The game doesn't go چرا باجی هیروش کفش نداره، پاش لخته. for the most realistic kind of approach. In this type of stylized fantasy, it allows for the game's graphics to age at a rate where they still hold up to this day. Character که داره میگه که یه قسمت‌های از مپ آرتش قدیمیه، گرافیکش قدیمیه، یه قسمت‌های از مپ گرافیکش بروز آپدیت. ورد اف وارکرافت همینجوریه. creation is good, but lacks the sliders that you can mess around with, meaning there یک کاراکتر کریشنت خیلی آپشنال نیست. اینو تو ویدیو قبلی هم داشت یارو میگفت. are only a نسبت به بقیه گیم‌های MMO ورد اف وارکرافت آپشنایی که تو کاراکتر کریشن داره خیلی کمه. selection of faces, eyes, and more to pick from. You'll have plenty of different armor, weapons, and mounts to pick from within World یه عالمه مانتو، پت و ترانسموگ و آرمورای مختلف تو بازی of هست. Warcraft. Some of them have different color variations, but you'll be unable to color or dye your armor or weapons within the game. Nevertheless, there are thousands of items in the game to collect in order to create a character that you are proud of. Guild Wars 2's art style can be summed up with one word, which I didn't actually know existed until today. Painterly. It's as if the team at ArenaNet took the concept arts that their artists created and dropped it into their own game world. To my eyes, Guild Wars 2 looks a bit more realistic than World of Warcraft. که به نظر من گرافیک و آرت گیلد وارز 2 از ورد اف وارکرافت بهتره. Of course, there are elements in the game that are stylized within a fantasy world, just like WoW is. But the way ArenaNet adds characters like the Char or the Asuran golems into the game are so well done. You truly believe that these characters fit into the game's world and lore. And the customization for Guild Wars 2 is absolutely mind-blowing. Did you ever have a desire کاستومایزیشن گیلد وارز 2 خیلی گسترده از ورد اف وارکرافت دیگه. ناکن هر جدی ساخته تو گیلد وارز 2 پشمام. to roam around a game as Anakin Skywalker from Star Wars? Or perhaps you wanted to dress up as گندولف ساخته، خود گندولف تو گیلد وارز ساخته. Gandalf from Lord of the Rings. Or maybe you feel like آجی این دختره توی انیمیشن آواتار اسمش چی بود؟ خودشو ساخته، دقیقا همونو ساخته تو گیلد وارز. آپشناش خیلی زیاده تو کاراکتر کریشن. joining the Fire Nation and you want فایر نیشن توی to آواتار. run around as a Zula from Avatar, اسمش زولا بود، زولا. The Last Airbender. Not only do you have so many sliders that you can mess around with while creating your own characters, but you can dye all the armor pieces that you find within the game, meaning you can let your آجی هر imagination run آرموری wild. پشمام هر آرموری که توی بازی پیدا میکنید میتونید رنگش رو تغییر بدید به هر رنگی که دوست دارید. و طرف فاکینگ حاجی هیلو چیه؟ خودشو تو گیلد وارز ساخته، نگاه کنید خودشه. With what kind of character you حاجی این یارو تو لورد آف د رینگو ساخته. want to be within Guild Wars 2. حاجی پشمام. Let's dive a bit deeper into what types of gameplay each MMORPG offers its players. WoW's PvE allows you to explore plenty of zones that have been added to the game for each expansion. Each zone allows you to complete quests. میاد تو ورد اف وارکرافت یه عالمه زون مختلف هست که هر کدومش یه سری کوست لاین و داستان خوش داره. خیلی داستانا، استوریا، کوست لاین و زون مختلف تو ورد اف وارکرافت گسترده است. خیلی from زیاده. NPCs. Everyone knows how this goes. You talk to an NPC, they tell you to go buy milk from the grocery store. You go do that, you go return the milk to the NPC. And یه هم داستان این کوست دادن و دنبال کردن داستان بازی میدونن. میری با یه NPC صحبت میکنی، بهت میگه برو از فلان جا شیر بگیر واسم بیار، میری شیر رو میگیری میاری بهش تحویل میدی. and you get some XP, maybe a reward. Very cool. If you are looking to run into the other faction and engage in combat while you are questing, you can flag yourself up for PvP and میتونی PvP تو روشن کنی، وارمود تو روشن کنی تو ورد اف وارکرافت و همون تو حالت لول اپ که هستی تو مپ و اینا خب فایت کنی با فکشن مقابل. hunt down other players on the opposing faction. This type of playstyle adds a little fire underneath your seat because you never know when danger might be around the یه به next. نظر من این خیلی باحاله که میتونی وارمود رو روشن کنی چون هیچ وقت نمیدونی که کی قراره بهت حمله کنه.
corner. You can also queue for a standard match of PvP or queue بتل گراند و آرنا هم داره دیگه. پی وی پی ورد اف وارکرافت خوبه خودش. into the epic battlegrounds where 40 versus 40 players go against each other in a giant PvP match. What I found the most fun in World of Warcraft were the Mythic Plus یه ولی چیزی که من خیلی تو ورد اف وارکرافت خوشحال کردم دانجنای میتیک پلاس بوده. dungeons and the raids. Mythic Raid هم Plus واقعا are خیلی instance سخته. dungeons meant for a small group of gamers. And once you complete these dungeons and you obtain better gear, you can queue into higher Mythic Plus dungeons, meaning the difficulty continues to scale. Each time the game will add different gimmicks or new mechanics to challenge your team's skill. The raids in World of Warcraft are absolutely incredible. That is, those that are set at max level. If you choose to go through any of the old raids, میگه ریدا تو ورد اف وارکرافت خیلی خفنن و خیلی حال میدن. you'll be able to basically one-shot all the enemies, which I guess is cool if you want to explore the old raids, but I'm not gonna lie, it kind of took away the momentum and the, I guess, hype for seeing the Lich King for the Holy first shit. time, and then I just kind of sneeze on him. Achoo! میگه اگه بخوای ریدای قدیمی رو بزنی میتونی بری بزنی، ولی بدیش اینه که کل باسا رو میتونی وان شات کنی. میگه از این نظر بد نیست، میتونی بری اکسپلور کنی ببینی ریدای قدیمی چجوری بود، ولی واقعا جای ناراحتی داره که من رفتم لیچ کینگ رو دیدم و توف کردم روش، یه سرفه کردم، لیچ کینگ مرد. و واقعا همین الان شما با هیروی لول 70 برید پیش لیچ کینگ بگوزی، لیچ کینگ میمیره و واقعا جلوه خوبی نداره. اینش جلوه خوبی نداره که ریدای قدیمی رو هر کسی میتونه بره واسه وان شات کنه. And then he's dead. That's kind of lame. But the raids at max level, where it's only possible to beat the raid with a big میگه ولی وقتی تو لول مکس هستید، ریدایی که واسه لول مکس ساخت طراحی شده، خب باید 25 نفر باشید که بتونید بزنید. coordinated group of players, that's where I found myself having the most fun in World of Warcraft. میگه اونجا بود که بیشترین عشق رو کردم تو ورد اف وارکرافت. واقعا رید تو ورد اف وارکرافت خیلی حال میده. 20 نفر آدم با هم دارید یه حرکتی میزنید. The encounters with the raid bosses are unique, each one having different skills and situations to be aware of. And if you find that this kind of content is still too easy for you, you can queue into the harder difficulty raids, where your skills are truly put to the test. For Guild Wars 2, you'll never find yourself having to go to an NPC. They tell you to go kill 8 wolves, you do so, you turn it in, you rinse and repeat. No. میگه تو گیلد وارز کوستاش تنوع نداره، فقط تنها کوستی که داره اینه که برو 5 تا از این یونیت بکش، برو 4 تا از این یونیت بکش. ولی خب تو ورد اف وارکرافت کوستای مختلفی داریم دیگه. مثلا یه کوست داریم فقط پاشو برو اونجا، یه کوست داریم برو از فلان وندور فلان چیزو بخر، و خب این برتری ورد اف وارکرافته. No. Instead, Guild Wars 2 allows you دراگون رایدینگ هم داره گیلد وارز. openly explore each zone within the game, where you'll run into dynamic events that take place naturally. Typically, you'll find yourself wanting to explore a certain section of the map. Then you'll get occupied with an event where you have to defend a village or a shrine. At that point, you may find yourself following a group of players who are doing a larger event, and now, holy, a giant dragon has appeared and a group of 50 other players are there to help you میگه توی مپ که داری همینجوری قدم میزنی تو گیلد وارز 2، یهو مثلا یه رید باس میاد که باید بزنیدش. take it down. Keep in mind, this kind of content is the open world content. میگه یادتون باشه که این کانتنت اوپن ورده، یعنی اینجوری نیست که مثلا کوی کنی برید واسه رید زدن دانجن زدن. خب تو ورد اف وارکرافت هم اینو داریم. تو ورد اف وارکرافت هم ما داریم حاجی، رید باس داریم، کلی از این آپشنای اوپن ورد داریم تو ورد اف وارکرافت. شاید این داشتمون بهش برخورد نکرده. This is normal defined just openly in the game within Guild Wars 2. Absolutely mind-blowing. For instance content, you do have the option to do dungeons, which are a blast to play while leveling, but afterwards, you'll find that a majority of them are easy to do at max level. Similar to Mythic Plus in WoW, fractals are instance content. دانجن کانتنت ایزیشه، کانتنت سختش اسمش میشه فرکتینگ، چیز توی مایو. For a small group of players that scales in difficulty. If you're looking for more of a challenge with a bigger group of players, the raids in Guild Wars 2 are 100% رید هم داره دیگه. اگر رید نداشت کسی اسمش MMO نمیشد. just as exciting as WoW. There aren't as many چه ورد حاجی، چه چیزی داره، چه باس فایت خفنی داره، ولی خودش گیلد وارز.
raids in Guild Wars 2 compared to WoW, and that's because ArenaNet is focusing on adding strikes instead. Raids are fun and all, but a majority of players don't care for clearing out trash mobs, hiking a large area of the map to the bosses where you spend a majority of your time. Strikes are a way for you to queue up into bosses that you fight with a raid size. تفاوتش با ورد اف وارکرافت اینه که شما وقتی میرید رید میزنید در جا میرید باس میزنید دیگه، اون یونیت های اول و ترش های اولش رو نمیرید بزنید. Group of players. If you are able to beat them easily, then why don't you give the challenge modes a try? Some of these challenge modes will truly test you and your team to your میگه رید ها حالت معمولی دارن و حالت چالش مود. حالت معمولیش آسونه، حالت چالش مودش هم خب مثل رید میتیک میمونه تو ورد اف وارکرافت. It's N. Even I myself haven't beat a majority of the challenge mode strikes within Guild Wars 2, but I'm actually looking forward to giving them a try and ripping out my hair during the process. Lastly, for PvP, Guild Wars 2 does have instance PvP that you can queue into, but if you are looking for those large-scale battles where you fight over fortresses and different servers face each other on an ongoing basis 24/7, some players might actually call آجی یه مدل PvP هایی داره که شاتدان نمیشه، 24 ساعته 7 روز هفته رانه. اصلا اسم گیلد وارز از اونجا اومده. شما میری تو اون پی وی پی شروع میکنی پی وی پی کردن، هر وقت خواستی میای بیرون، ولی پی وی پی تموم نمیشه. اون پی وی پی که اسمش گیلد وارز هم هست 24 ساعته 7 روز هفته رانه، توش دارن ملت همدیگه رو میکشن. این خیلی باحاله آجی، اینشو دوست داشتم. All this the Guild Wars within Guild Wars 2. World versus world is gonna tickle your fancy. میگه در واقع این همون گیلد وارز تو گیلد وارز 2، یعنی گیلد وارز 1 این بوده، فایت بین 40 به 40 بین پلیرها که هیچ وقت هم تمومی نداره، یکی لفت میده یکی دیگه میاد، یکی لفت میده یکی دیگه میاد، 24 ساعت 7 روز هفته رانه. و گیلد وارز 2 یه سری آپشن ها هم مثلا رید و دانجن و اوپن ورلد هم بهش اضافه شده. اوکی؟ If you're looking for those large-scale battles where you're defending keeps, sneaking around hordes of players, World versus World is going to be your best friend if you're into that type of content. Now, some of us gamers have a history with these MMORPG games, and this is where a couple of the people might put on their nostalgia glasses because we have a history of growing up and playing these games back in the day. Before WoW released, there was a whole Warcraft series that people played. خب خیلی‌ها با نسخه‌های قدیمی‌تر بازی تجربه دارن و خیلی با نسخه قدیمی‌تر بازی حال میکنن. Even gamers who played WoW during its launch and the first 2 or 3 expansions, the game has changed drastically since then. And if you ever have the desire to play the old school version of WoW, you can dive back into that time period by logging into. دیگه تو ورد اف وارکرافت نسخه‌های کلاسیک هم هست. اگه به نسخه‌های قدیمی علاقه داری میتونی به نسخه‌های کلاسیک ورد اف وارکرافت بازی کنی. Classic. یا هاردکور بازی میکنه اینجا حاجی. دقیقاً هاردکور خفن بود. WoW. This allows you to access the game in the state it was in when WoW was at its peak player count. Now granted, this is all sunshine and rainbows, but I'm not gonna lie, with WoW Classic and Retail WoW, it kind of splits the player base in half. When you meet someone who plays World of Warcraft, you have to ask them, do you play the old WoW or do you play the current version of WoW? It's میگه این شاید یه مشکلی باشه، از نظر من نکته منفیه، چون پلیرها به دو دسته تقسیم میشن. پلیرایی که نسخه مدرن رو بازی میکنن، پلیرایی که نسخه کلاسیک رو بازی میکنن. وقتی یکی میگه من ورد اف وارکرافت بازی میکنم، واقعا این درسته. وقتی یکی میگه من ورد اف وارکرافت بازی میکنم، باید ازش بپرسید داش کدوم نسخه رو بازی میکنی؟ کلاسیک ارا، هاردکور، سیزن اف دیسکاوری، لیچ کینگ، دراگون فلایت، الله اکبر، چند تا نسخه است. fine and all, but it kind of splits up a community. Even if you look at a recent WoW video that I created, some players are like, oh, this is cool and all, but play old school World of Warcraft. دیگه اولی باری که من در ورد اف وارکرافت ویدیو گذاشتم، هزاران نفر اومدن زیر پستم کامنت گذاشتن که بابا چرا داری دراگون فلایت بازی میکنی، پاشو بیا کلاسیک.
Some people grew up playing WoW and hold fond memories of meeting friends, creating guilds, and trying to become world's first at beating a new raid. That being said, you'll find some returning players often coming back to WoW to find out what has changed. Now, before there was Guild Wars 2, there was in fact a Guild Wars 1. Well, it wasn't called Guild Wars 1. میگه قبل گیلد وارز 2 گیلد وارز 1 نبود، یه گیمی بود به نام گیلد وارز که بهتون گفتم بچه اصلا اوپن ورلد هم نبود، کلا درگیری 40 به 40 بود. It was just called Guild Wars. There are some players that still play that game, but the playstyle and the combat that Guild Wars 2 offers compared to the original Guild Wars is vastly different. You'll still find players who are into Guild Wars 2 choosing to log into the original Guild Wars, as ArenaNet has awarded players گیلد وارز 1 حاجی گرافیکش تخمیه. who accomplished achievements in Guild Wars with items that you can receive within Guild Wars 2. This is how I was able to obtain the fiery dragon میگه میتونی بری گیلد وارز 1 رو بازی کنی که یه سری آیتما تو گیلد وارز 2 بهت بده. sword within این Guild سوردر هم همینجوری Wars گرفته. 2, which is a very popular and iconic weapon within the original Guild Wars. In my opinion, there's not a huge split in the player base because of the separate games. A majority of players play Guild میگه Wars ولی تو گیلد وارز اینجوری نیستش که پلیرها به دو دسته تقسیم بشن، کسایی که گیلد وارز 1 بازی میکنن، کسایی که گیلد وارز 2 بازی میکنن. کلا گیلد وارز 1 رو خیلی بازی نمیکنن. این گیلد وارز 1 تو دل گیلد وارز 2 هم هست. گفت خودش دیگه. بتل گراند 40 به 40 که 24 ساعته 7 روز هفته رانه. Wars 2, since this is the game that the developers ArenaNet are still creating new content on. Everyone enjoys the game, but they don't want to be hopping into a game that's a dead game. And that all relies on what's in the future. Well, that is subject to change whenever you're watching this video. So for the time being, I'm going to cover what each game has on the horizon. For World of Warcraft, they recently released Dragonflight, which received a lot of praise and did many things right in the WoW آخرین نسخه ورلد اف وارکرافت دراگون فلایت که نمرات مثبتی رو از سایت مختلف گرفته. community to fix issues with the game. Since then, Blizzard has been implementing content updates through quarterly patches. They've been adding new raids, dungeons, other PvE zones, and much more. Players expect that another expansion will be released. یه ورلد اف وارکرافت هر 2 سال یه بار اکسپنشن جدید میده که رید و دانجن و پی وی پی و بلا بلا چیزای جدید توش میاد. Either sometime next year in 2024 or اکسپنشن بعدی هم مشخص شده دیگه، وار ویتین 6 ماه دیگه میاد. the following year. But you'll be happy to know that during the periods where there isn't an expansion, there isn't a slowdown in new content being released. Guild Wars 2 is about to release their 4th expansion called Secrets of the Obscure. گیلد وارز 2 هم داره اکسپنشن 4مشو میده بیرون به اسم Secret of the Obscure. Once this expansion launches, they already have plans to release quarterly updates every 3 months to bring in brand new content and features into the game, such as being able to use new weapons for each profession, zones to explore, and much more. This is a new approach for the developers to take on, as Guild Wars 2 typically operated on waiting a long time for a big expansion that held tons of content for players to enjoy. Whether or not this new model will take off, it all depends after a full year's cycle of seeing all the quarterly patches come into the game. So until then, players don't know if this is going to be a good route or not. But in my opinion, the more type of content that gets added frequently is much better than waiting quite a long time. The very last variable of which game you should play all depends on what you have to pay to get into that game. اوکی، میگه یه نکته که باید خیلی بهش توجه کنیم اینه که خب هزینه بازی کردن چیه؟ همونطور که میدونید ورلد اف وارکرافت یه گیم خیلی گرون قیمته، خیلی باید هزینه کنی براش. ولی گیلد وارز 2 چی؟ Some people, it doesn't matter if there's a subscription. For others, they really hate microtransactions. So let's dive a bit deeper into what you have to pay in order to play each title. The first thing you'll have to give up is some time. And if you're a gamer, you probably enjoy MMORPG games, so you'll have no problem putting aside 1 or a couple hours a week into an MMORPG game. With World of Warcraft, you can only play until level 20. ورلد اف وارکرافت فقط تا لول 20 مجانیه. در واقع مجانی نیست. لول 20 هم هیچ اتفاقی نمیفته دیگه. باید هم گیم تایم بخری، هم اکسپنشن بخری، ماکرو ترانزیشن هم تو شاپ میفروشه.
Afterwards, you'll have to pay for a نکته monthly منفی ورد اف subscription وارکرافت in order to همینه. make your way to level 60. You'll be able to play previous expansions and access new classes. But if you want to explore the Dragonflight zones, you'll have to pay a box price for the newest expansion in order to Expansion هم reach باید the new بخری. level cap, access to the new Evoker class, and be able to dive into the new content that Blizzard is adding. If you want to access some of the shiny items or mounts within the game, World of Warcraft does have an in-game store where you can spend real-world money آجی to ورد اف acquire. وارکرافت هر سه تاشو داره، هم DLC، هم گیم تایم، هم میکرو ترانزیشن. هولی شت. بازم یه سری میان میگن نه کمپانی بلیزارد کمپانی مایکروسافت گریدی نیست، پول پرست نیست، این حرفا چیه میزنی؟ خب باشه ریدن تو مغزت که همچین حرفی رو میزنی دیگه. Skins. Some players despise this aspect of WoW simply because they're already paying a subscription to play the game. Other players اوکی don't میگه خیلی ناراحتن که چرا مایکرو ترانزیشن میفروشه تو شاپ وقتی که داره گیم تایم میفروشه و داره DLC میفروشه. راست میگه. گیما معمولا اینجوریان، یا DLC ان یا گیم تایم ان یا مایکرو ترانزیشن. ورد اف وارکرافت هر سه تاشو میفروشه، چرا که نه؟ don't really care so much. For Guild Wars 2, you'll be able to log in, play the base game, and even reach max level completely for free. If you want میگه تو گیلد وارز 2 شما تا مکس لول و مجانی کامل میتونید بازی کنید. این نکته مثبتشه. این نکته مثبت گیلد وارز بچه‌ها. خیلی خفنه که بازی کاملا 90% مجانی، شما تا لول مکس میتونی بازی کنی، خیلی کارا تو بازی میتونی بکنی، ولی DLC رو باید بخری. یعنی یه سری جاها و یک سری لوکیشن ها رو نمیتونی بری تا نخری. want to dive into any of the game's expansions that offer new zones, the ability to unlock and utilize the Revenant profession, and gain access to elite specializations that are in the game, then you can purchase any of the box expansions. There بعد is no اکسپنشناش $20، خیلی ارزون تر از ورد اف وارکرافت. subscription for Guild Wars 2. So once you purchase an expansion, you can take your time playing گیم تایم هم نداره، فقط اکسپنشن باید بخری و تازه اکسپنشن هم نیاز نیست حتما بخری، تا لول مکس میتونی بازی کنی. میدونی میتونی بازی کنی تا لول مکس، اگه خوشت اومد بعدش تازه بری اکسپنشنش رو بخری که مثلا 4 تا مپ دیگه هم برات باز شه. ولی تو ورد اف وارکرافت شما تا اکسپنشن نخری تا لول مکس نمیتونی بازی کنی و این خیلی مهمه. گیم your تایم way هم که کلا through it نداره. through your lifetime. There is an in-game store that offers access to different skins in-game for armor, weapons, and mounts. Now comes down ماکو ترانزیشن هم داره گیلد وارز. گیلد وارز اکسپنشن داره و ماکو ترانزیشن که اکسپنشنش هم خیلی ارزونه، هم خب خیلی ها اصلا اکسپنشن رو نمیخرن، مجانی بازی میکنن. ولی خب ورد اف وارکرافت هم اکسپنشن، هم گیم تایم، هم ماکو ترانزیشن. to answering the question, should you play World of Warcraft? یا حالا وقتشه که به سوالمون جواب بدیم. آقا ورد اف وارکرافت باید بازی کنیم یا گیلد وارز؟ 100% طرفدارای ورد اف وارکرافت خیلی بیشتر از گیلد وارزه. ولی بخوام ببینیم این داداشمون خودش چی انتخاب کرده. بعد این همه بالاخره میخواد ورد اف وارکرافت بمونه بازی کنه یا بره گیلد وارز بازی کنه. Or Guild Wars 2. And in my opinion, it's entirely based off of the variables that I listed within this video. So I can't really answer which game is worth playing. But what I can tell you is which title I'd like to continue playing and which title I'll be uninstalling بگو دیگه بابا، یه ساعت میگه این الان بهتون میگم. خب بگو چیکار for the می‌کنی؟ time being. Playing an MMORPG takes up a lot of time. آقا And if اینا رو you گفتیه با داره میگه خیلی زمان ازم میگیره، نمیتونم جفتشو بازی کنم. یه بار گفتی اینا رو، بگو کدومو میخوای بازی کنی. یعنی شاشیدم تو مغزت اگه بخوای بری گیلد وارز بازی کنی. نه البته that's a fact guys. کسی که واسه فان میخواد بازی کنه احتمال خیلی زیاد بعد دیدن این ویدیو بره گیلد وارز بازی کنه. چرا؟ چون خب خیلی قیمتش پایین‌تره. میتونید مجانی تا لول 60 بازی کنه، خوشت اومد اکسپنشن بخری، نخواستی اکسپنشن نخری. ولی ورد اف وارکرافت تو هنوز بازی نکرده و گیم تایم بخری. شاید گیم تایم بخری و پشیمون شی. you try to juggle two at once, it's kind of difficult. Don't get me wrong, I have no problem کدومو میخوای jumping بازی into an کنی؟ بنال دیگه. MMORPG, making a video about it, but if I want to try and play 2 or 3 MMORPGs بنال at the کدومو same میخوای time, بازی it's so کنی؟ stressful. I can't have a personal life with it, and I really can't enjoy that one MMORPG as much as the other one that I'm trying to اوکی داره juggle. میگه وقت ندارم، نمیتونم جفتشو با هم بازی کنم، بلا بلا بلا. کدومشو میخوای بازی کنی؟ So with that being said, I'm gonna quit one of these MMORPGs. I know, big sad, F in the chat already, but it's
یه میدونم ناراحت کننده است، اصلا الان تو چت اف بذارید It's واسه time for me to drop one of them. Out of both World of Warcraft and Guild Wars 2, there is one game that stands out for respecting players' time, which is something I value a lot during this time period in my life. For WoW, I was able to میگه گیلد وارز و ورلد اف وارکرافت تفاوتی دارن. یکیشون هست که واسه تایم پلیرها خیلی ارزش قائل میشه. create my character in February 2023. I hit max level within a month. I grinded out the gear that I was hoping to get, and then I was quite content. A few months later, when a میگه من تو ورلد اف وارکرافت توی 1 ماه لول اپ کردم، بعدش رفتم بهترین گیرهای توی بازی رو گرفتم و بعدش 1 ماه بعد new patch was added, I remember trying out the new content, and people within the community told me that it was time for me to farm new gear. I was و بعد چند ماه پچ جدید اومد و من مجبور شدم که برم گیرها و آیتم لول های جدیدی رو بگیرم. ورلد اف وارکرافت اینجوریه، هر 2-3 ماه یه بار پچ میده، سیزن میده و شما آیتم لولی که داری شت میشه و بعد بری آیتم لول جدید بگیری. stunned. This is never something I have to do within Guild Wars 2. میگه ولی تو گیلد وارز اصلا اینطوری نیست که آیتم لولی که الان داری 3 ماه دیگه آشغال بشه. Still use the same gear that I got years ago, and میگه هنوز دارم از آیتمایی که چند سال پیش واسه هیروم گرفتم استفاده میکنم تو گیلد وارز 2. I can log out today and log back in 8 months later, and the میگه الان میتونم از گیلد وارز 2 لوگات کنم، 8 ماه دیگه دوباره بیام تو کاراکترم و کاراکترم هنوز فوله، آیتم لولاش هنوز قویه. gear that I have would still be okay. I find it super annoying that WoW has this gear grind. Once I started که واقعا اینم یکی از مشکلات ورلد اف وارکرافت میتونه باشه از نگاه کسی که خیلی وقت نداره گیم بازی کنه. باید هر 2-3 ماه یه بار بیای آیتم لول تو آپگرید کنی وگرنه آیتم لولت آشغال میشه. farming a new set of gear and get the first 2 pieces, sure, I was happy, but I was already content with the gear that fit my needs ولی before خب the تا new حدی content همین was ببین released. Is this تا going to حدی be the همینم هست case که بازی رو زنده نگه میداره. تا حدی همینم هست که بازی رو زنده نگه. چقدر پیام از اینستاگرام میاد. تو ورلد اف وارکرافت یه جوری سیاستشون این شکلیه که پلیرها رو به زور نگه دارن تو بازی دیگه. every 6 months? If so, I'm not actually thrilled to gear grind every single time I log back into World of Warcraft when a new patch hits. Not میگه من از اون آدماش نیستم که مغزم بکشه بخوام هر 2-3 ماه یه بار بیام آیتمامو عوض کنم و گرایند کنم. only do I dislike the gear grind, but the combat system in WoW, I don't know. میگه من سیستم گرایندینگش رو دوست ندارم و سیستم کمبتش هم نسبت به گیلد وارز دوست ندارم. بله داره ورلد اف وارکرافت رو هیت میکنه. برو آشغال، تو اصلا جات تو ورلد اف وارکرافت نیست، جات تو همون گیلد وارز سیکتیر بابا. Guys, maybe this is a hot take, but I really enjoy the combat system for Guild Wars 2. Now, don't get me wrong. ولی خداییش چیزی که توی این ویدیو نشون داد کمبت گیلد وارز 2 مثل که خیلی باحال‌تر بود. ولی ما بازی نکردیم و نتیم در موردش صحبت کنیم. If I wanted to create videos for views and I wanted to get more views, I would continue making World of میگه اگه قرار باشه بیشتر بازدید بگیرم در مورد ورلد اف وارکرافت بازدید ویدیو میسازم، چون ویدیوهای ورلد اف وارکرافت هم بیشتر بازدید میگیره. Warcraft videos. Take a look at these 2 videos that I made 2 تا ویدیو در مورد ورلد اف وارکرافت ساخت، یکی 400,000 تا یکی 200,000 تا. on World of Warcraft and take a look at any of my Guild Wars 2 ویدیوهای گیلد وارزش بیشتر از 50,000 تا بازدید نگرفت. content. It doesn't get anywhere close مثلا نشون میده که مخاطبای ورلد اف وارکرافت 2-3 برابر مخاطبای گیلد وارزن. to that type of view count. Now, I don't want to move forward and try and create content just because it gets more views. At the end of the day, I want to play an MMORPG that I'm enjoying. So for the time being, I'm gonna uninstall World of Holy shit داره ورلد اف وارکرافت رو آنینستال میکنه گایز. Holy shit chat. Warcraft. Now, does that mean I'll never explore Azeroth again? Absolutely not. I'm excited for whatever new expansion is on the گیم به این معنی نیست که دیگه قرار نیست ورلد اف وارکرافت بازی کنم. اکسپنشن بعدی، سیزن‌های بعدی که بیاد دوباره برمیگردم بازی میکنم، ولی در حال حاضر بی خیال ورلد اف وارکرافت میشم و میرم گیلد وارز بازی میکنم و خیلی ها اینطوریه. یعنی من خودم نظرسنجی تو کانال اولم گذاشتم، نزدیک 50-60% بچه‌ها گفتن که ما فعلا ورلد اف وارکرافت بازی نمیکنیم تا اکسپنشن بعدی یا تا سیزن بعدی. و حق الان تایمیه که واقعا آخر سیزن، آخر اکسپنشنه و خیلی ها ورلد اف وارکرافت بازی نمیکنن. به این معنی نیست که کلا بی خیال ورلد اف وارکرافت شدن، به این معنیه که فعلا استراحت دارن به خودشون میدن تا آپدیت بزرگ بعدی. مثل خود من
من فعلا ورد اف وارکرافت بازی نمیکنم. البته پنجشنبه که فیز 2 سیزن اف دیسکاوری میاد 100% فیز 2 سیزن اف دیسکاوری رو بازی میکنم. یه هفته به کوب بازی میکنم. اگه جواب بود 1 ماه به کوب بازی میکنم. اگه هم جواب نبود همون 1 هفته دیگه بعدش دوباره آف میکنم. و تا آپدیت های بزرگ بعدی، تا سیزن 4 دراگون فلایت، تا پیری پچ کاتا، تا پیری پچ وارویتین، خیلی من خودم ورد اف وارکرافت بازی نمیکنم حقیقتا. the horizon for World of Warcraft. And of course I'll give it a shot then. But for the time being, ArenaNet really has my attention. So I'm looking forward to adventuring more within the world of Tyria. If you're looking to jump into Guild Wars 2 and you're looking for a guild, I got you covered. Feel free to join my Discord. اگه میخواید بیاید گیلد وارز 2 بازی کنید و جوین گیلد شید، بیاید جوین دیسکورد هم شید، بیاید تو گیلد من. دیگه تمام شد. تو ورد اف وارکرافت رو دیلیت کردیم و ویدیو تو بستیم، دیسلایکت هم میکنیم به خاطر اینکه ورد اف وارکرافت رو دیلیت کردی. من نمیدونم، من اولین ویدیویی که تو عمرم دیسلایک کردم. شما چطور؟ اوکی گایز، یه ویدیو هم اگه یادم باشه خیلی وقت پیش حاجی والاک در مورد درآمدزایی از گیلد وارز ساخته بود اگه اشتباه نکنم. بذار یه سرچ کنیم ببینیم میاره تو یوتیوب. دیگه به زبان فارسی سرچ کنیم کسی مثلا در مورد گیلد وارز تو یوتیوب فارسی در ویدیو ساخته. بله، حاجی والاک تنها کسی که در مورد گیلد وارز، نه 2 نفر، یکی دیگه هم 2 سال پیش در مورد گیلد وارز بازی ساخته. نمونه بازی گیلد وارز این 19 دقیقه است گیم پلی، که بقیه‌اش ویدیوهای خارجیه. بریم ویدیو حاجی والاک در مورد گیلد وارز ببینیم چی گفته. بازم تبلیغات سمی. با سلام خدمت شما دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. سال جدید رو بهتون تبریک میگم. واسه عید مال 10 ماه پیشه حاجی والاک ان شاءالله هر جا هستید فوق العاده باشید. دوستان امروز میخوام بهتون یه بازی معرفی کنم، رایگان تحت لانچر رایگان. 90% رایگان دیگه تو ویدیو قبلی دیدیم. توی 90% بازی کنی و فکر کنم تو همین نسخه رایگانش پولم میتونی در بیاری، یعنی نیاز نیست اکسپنشن رو بخری. ولی طبق تجربه ما معمولا آپشنای بهتر پشت اکسپنشنه. اکسپنشنش هم 20 یورو بود. اکسپنشن ورد اف وارکرافت 40-50 یورو، نصف قیمت ورد اف وارکرافت. استیمه، یعنی خب استیم باید داشته باشید که خیلی ساده است و لانچر استیم هم هست. اوکی، رایگانه، یعنی بدون پول، چیزی که شما دنبالشید میتونید بازی بکنید. فقط چون ما ایرانی هستیم همه چیزمون چون ما ایرانی هستیم دهنت سریز فیلتره دیگه. ای بابا چرا این میاد بیرون؟ فیلتره، این بازی هم فیلتره. البته این بازی با اینکه رایگانه 3 تا اکسپنشن یعنی بسته الحاقی یا همون DLC داره که توی اند گیم بازیه. یعنی اگر بخواید تا یه حدی اند گیم بازی رو انجام بدید شما باید این اکسپنشن ها رو تهیه کنید، ولی اگر هم نخرید میتونید بسیاری از کارها رو انجام بدید. با من همراه باشید، میخوام درآمدزایی این گیم رو بهتون توضیح بدم. بهتون معرفی کنم، اسمش گیلد وارز 2. بازی گیلد وارز 2 جزء بهترین MMORPG های جهانه، ولی مسلماً به گرد پای ورد آف وارکرافت هم نمیرسه. ما در دیسکورد فردی داریم به اسم محسن صفایی که عاشق این بازیه، ولی محسن صفایی همیشه بهش میگم این بازی در هیچ از ورد آف وارکرافت عقبه، ولی با این حال از نظر کامبت که بهتر از ورد آف وارکرافت میاد. ارزش پلی کردن رو هم داره و بازی رایگانه. چون رایگانه شما میتونید به راحتی پلیش بدین. حالا چطور این رایگان بودنش خیلی واقعا خوبه. میشه از این بازی کسب درآمد کرد؟ دوستان عزیز، تمام بازی‌ها علل خصوص MMORPG ها شما میتونید توش در دنیای آزاد بسیاری از اکتیویتی ها رو انجام بدید و بسیاری از رفتارهای MMORPG ها شبیه همه. برای فرض مثال در این بازی شغل‌هایی وجود داره به اسم آرمور کرافتینگ، وپن کرافتینگ، آرتیفکت کرافتینگ، پروفشنال کرافتینگ داره دیگه، میتونی کرافتینگ بری بالا اشغال کنی. لدر ورکینگ، هانتسمن که مثلا شما میرید شکار رو خلاصه میتونید لدر بسازید. جول کرافتینگش که مانند جهان وارکرافت، تیلرینگ، کوکینگ و ساخت و ساز. خلاصه بس یک سری ورک داره که کرافتینگ هست. از اون ور شما میتونید متریال خام بدون ترین کردن شما کسب بکنید. مثلا شما میتونید سنگ جمع بکنید. بله
میتونید چوب درخت جمع بکنید، هربلیزم گیاه جمع بکنید و حتی اگر اکسپنشن رو بخرید شما میتونید فیشینگ داشته باشید، با قایق این ور اون ور برید و فیش جمع بکنید. بازی MMORPG توش لول اپ داره و چون لول اپ داره یک مسیری رو شما طی میکنید و بعدم اند گیم داره، مکس لول داره و اکتیویتی های خاص خودشو داره. شما با شغل های سازندگی و با شغل هایی که عرض کردم بهتون متریال کسب میکنید میتونید در اکشن هاوس بازی بفروشید، یعنی به پلیر ها بفروشید و همچنین اکشن هاوس مثل ورد اف وارکرافت دیگه میری فار میکنی میذاری اکشن هاوس، بعد گلدش هم 100% سایت های ایرانی میخرن. کمتره ولی پیام بدی به سایت های ایرانی که گلد ورد اف وارکرافت رو میخرن، پیام بدی بگی من گلد گیلد وارز 2 دارم، 100% ازت میگیره. شما میتونید وندور سل هم بکنید. بازی رید داره و رید ها دیفیکالتی دارن، آسون داره و رید سخت داره. وقتی یک حالت سخت به بازی اضافه چالش مود اسم سختش دیگه تو ویدیو قبلی یارو داشت میگفت میشه، شما میتونید اون حالت سخت رو به شکل بوست سرویس مانند 100% همه گیم و سرویس های بوستینگ دارن. جهان وارکرافت در اند گیم بازی بفروشید. یکی از چیزهای خوبه این بازی که معروف پی وی پی شه، بوست پی وی پی در آجی گیلد وارزش خیلی خفنه، 40 به 40 24 ساعت 7 روز هفته یا ابوالفضل. این بازی بسیار رونق داره. یعنی چی؟ شما میتونید پی وی پی بکنید و سیزن هر ماه عوض میشه و آخر هر ماه شما تعداد 6 7 تا چست میگیرید که در اون طلاهایی وجود داره و اون طلاها به درتون میخوره. پس چیز خوبیه. در کنار اون با پی وی پی کردن گل جمع کنید، جالبه. شما میتونید به بقیه این اکتیویتی رو اگر میخواین در رنک بالا در حالت بالایی بفروشید بوست کنید. اکتیویتی های دیگه به اسم ورد ورسس ورد داره که جهان در مقابل جهان، یعنی رلم در مقابل رلم. فرض کنید یک بتل گراوند اوپن ورده که رلم بر رلم میجنگه و در انتهای اون هم ریوارد های خاص خودش داره. اکتیویتی های اوپن وردش به شما جوایزی رو میده که شما میتونید از این جوایز از گلدش استفاده بکنید. وندور میتونید بکنید، یعنی بسیاری از آیتم ها رو شما میتونید در هایپر اسپان بهش میگن متا فارم، یک فضایی است که بسیاری یونیت های زیادی میاد و شما میتونید اونها رو بکشید، لوت کنید. وندور متا فارم اینو جدید دارم میشنوم من. کنید مثل هایپر اسپان جهان وارکرافته. دانجن داره، دانجن ها حالت چالش مود دارن، شما میتونید در دیفیکالتی های مختلف بزنید و در انتها گلد بگیرید. اکشن هاوس هم که میتونید بله دار ستد بکنید. خلاصه پس بسیار شبیه MMORPG های دیگه است و اکتیویتی های مختلفی داره. رایگان هم هست. گل این بازی رو اسپانسر من ازتون تهیه میکنه. در حال حاضر امروز اول سال 1402 اوایلشه و اسپانسر من هر یک دونه طلا رو نزدیک 1300 تا 1400 تومان بستگی به رلمتون ازتون درجا خرید. من نمیدونیم که چقدر گلد میشه به دست آورد. 10 ماه پیش هر یه دونه گلدش 1500 تومان خریداری میکنه. پس میتونید به اسپانسرم MMORD توی دیسکورد من عضو بشید و بهش پیام بدید و باش دار صدت کنید. خب خیلی چیز خوبیه که یک بازی رایگان به شما فرصت این رو بده که بتونید گیم پلی بدید. اگر هم مشکل VPN دارید لینک زیر صفحه رو تماشا بکنید که از VPNی که من بهتون معرفی کردم برای پلی دادن این گیم و بسیاری از گیم های دیگه لذت ببرید. در ضمن این رو هم اضافه بکنم، بازی به خاطر اینکه موتور سازندگیش قدیمیه با بسیاری از پی سی ها علل خصوص پی سی توی سوخته که زغالیه میتونی فریش بدی. پس بازیش به نظر گرافیک خوبی داره که، ولی به هر حال میگه بازی سبکیه داری با پلی دادن این بازی و امیدوارم از این گیم بتونید درآمد داشته باشید و حسابی دهن محسن صفایی رو توی دیسکورد من سرویس کنید و اگر سوالی داشتید بهش پی ام بدید و باهاش بازی کنید. مرسی دوستان عزیز و تا فاکینگ ویدیو بعدی فاکینگ بد درود. That was nice guys. یه چک بکنیم رو استیم ببینیم حجم بازیش چقدره. نظرتونه؟ ببینیم رو استیم حجم بازیش چقدره. همه چی باز شد به جز استیم. استیم کو؟ آیناش گیلد وارز 2 ببینیم حجمش رو استیم چقدره. کسی از شما نمیدونه تو چت بچه‌ها؟
چه لطفی بکنید لایو هم لایک کنید. دمتون گرم. نه تو رو قرآن دوتا تو رو آپدیت نکن. چند ثانیه آپدیت نکن اومدیم خودتو ببینیم. به خود من دوتا بازی نمیکنم. سگ آپدیتش نکن. خب توی گیمز توی سرچ باید بریم. کجا باید بریم؟ تو استور باید بریم. بعد توی استور باید بریم اینجا سرچ کنیم گیلد وارز 2. بله. و حجمش چقدره؟ 105 گیگ. 66 گیگ دانلودشه. نصب شدهش میشه 105 گیگ. خیلی زیاده. تقریبا اندازه ورد اف وارکرافته. فکر می‌کردم کمتر باشه. خیلی حجمش زیاده آجی. بی خیال فعلا دانلودش پشمام آجی. چقدر حجمش زیاد. ریدم. زیر بار مسئولیت ریدم آجی. نه اون جای خودته. شو بعد سیستمی بود حاجی. خیلی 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 اون جای خودم. نه دیگه زده بود 66 گیگ دانلود 100 گیگ فری. یعنی اون جای خودم بود. به هر حال 66 گیگ دانلود داشت. به هر حال 66 گیگ دانلود داشت. راست میگه من اشتباه کردم. باید دی 66 گیگ وقتی دانلوده وقتی نصب میشه 70 80 گیگ حداقل میشه. وقتی 66 گیگ دانلوده وقتی نصب میشه حداقل 70 80 گیگ میشه دیگه. منطقی هم از گیم ام ام او دیگه زیر 50 60 گیگ نباید باشه. هم گرافیکش هم خوب بود. اوکی گایز. بریم بازم ادامه گیم ام ام او. ویدیو در مورد گیم ام ام او خیلی زیاده. تا صبح میتونیم در مورد گیم ام ام او ویدیو ببینیم ولی احساس میکنم دیگه به پایان برسونیم این دفتر رو. این سررسید رو. چه خبر دمتون گرم که بچه‌ها تو لایو استریم بودید. DX9 بازیش متوجه منظورت نمیشم که DX9 یعنی چی. شاید من سوادم پایینه. آقایون دمتون گرم که تو لایو استریم بودید. لایو استریم پنجشنبه رو از دست ندید به هیچ وجه. ایز 2 سیزن آف دیسکاوری. مرسی از داشتم فراست بایت فان که تو چت بود. داشتم آلفا، سام فرهادی، لارسل، امیر امیری، الیاس ایپو و همه دوستانی که تو لایو استریم بودید. دمتون گرم که بودید، حمایت کردید، چت کردید و به زودی زود مخاطبای کانال اولمون کانال دوممون رو پیدا میکنن و لایو استریم های ما تعداد ویوراش بیشتر میشه. نگران نباشید. الان سوتوکور چت و اینا به زودی چت میاد. ما داریم لایو رو می‌بندیم. حالا بچه‌ها دارن میان تازه. در هر حال دمتون گرم که تو لایو استریم بودید. دوستتون دارم. شبای آینده هم لایو داریم. انقدر لایو میذاریم که بالاخره بچهای کانال اول کانال دوممون هم پیدا کنن و بیان و بجوینن و ببینن لایو استریممون. صفا سیتی سومالی. به زودی سعی میکنم هر هفته یک گیو اوی بزنم. اولیش هم از پنجشنبه شروع میشه. ماچ به کله همتون. دوستتون دارم. مرسی که تو لایو استریم بودید. شب همتون خوش. ماچ به کله همتون.